We are looking at the times and the locations as to where these explosions happened this morning. Initial reports came through that an explosion took place at 8:45 a.m. at the St. Sebastian's Church in Katuwapitiya, Negombo, located just off Colombo. Negombo, Katuwapitiya, St. Sebastian's Church. Then there was another report of an explosion that happened in the Shangri-La Hotel in Goldface, Colombo 2 at the same time at 8:45 a.m. Another explosion was also reported again around the same time at the St. Anthony's Church in Colombo 13, Kochikade. The time again was 8:45 a.m. Thereafter, incident was reported from the Kingsbury Hotel in Colombo again at 8:45. As I mentioned to you earlier, religious places of worship and hotels were also the target of these bombings that took place. Then at around 8:50 in the morning, where there was a report of an explosion at Cinnamon Grand in Colombo 3, again in the heart of Colombo, as one can call it. Then we received a report, the situation from this time from the Eastern Province, where a church located, a Zion Catholic Church in Batticaloa, was also attacked at 9:05 a.m. These were the initial attacks, and thereafter another explosion was reported from the Dehiwala area around 1:45 p.m. This is very close to the zoological gardens in Dehiwala as well. And thereafter, when security forces were carrying out their operations, an explosion was reported claiming the lives of 3 around 2:15 p.m. in a house in the Dematagoda area. Now we are joining you against this backdrop, Shaheen, where about 200 people are reported dead. Absolutely, Chaturanga, is rather distressing scenes today, since early this morning. Just like you detailed in this graphic, which you explained before, the country faced 6 massive explosions early in the, towards this morning, and later on in the afternoon, 2 late explosions took place. Now, Chaturanga, as you said, 215 people have died in these 8 explosions which happened throughout the day today. Now the explosions occurred, as Chaturanga said, at 3 churches, 3 hotels and 2 other locations. Now the number of people injured in this grueling explosions which happened throughout the day today has risen to 452. Now the police media spokesperson SP Ruan Gunasekara did say that 74 bodies are currently lying at the Colombo National Hospital, of which 35 are foreign nationals. 35 people have died. Of course, you've been hearing this information right throughout the day. Just to give a breakdown of where these nationalities are, where these 35 foreigners are from, according to reports from the authorities in Sri Lanka, these 35 foreigners belong to the United States of America, Denmark, China, Japan, Pakistan, Morocco, India, and Bangladesh. Now, like I said before, 6 explosions took place this morning, and late in the afternoon, 2 more explosions took place, of which was a result of 5 deaths, the explosions were in Dehiwala and Dematagoda. Yes, Shaheen, as you mentioned, police media spokesperson has been providing information throughout the day to the media as well. An island-wide police curfew has been imposed. This was communicated once again by the police media spokesperson. A special media briefing was held at the Ministry of Defence. Let's hear what the police media spokesperson had to say at the location. As the government, we will take all necessary action against any extremist group that is operating in our country. We shall not give any chance for these extremist groups to operate and do what they have been doing for the past few days. We will take the necessary actions. We will go after them. Whatever religious extremism that they are following, we will take the necessary actions against them, and we will stop these groups from operating in this country in the near future. Right now, the CID, the police, and the 3 forces are doing all the investigations. We believe that all the culprits who have been involved in this unfortunate terrorist incident will be taken into custody as soon as possible. They have, I think, they have been identified, and they will be taking the necessary. They are taking the necessary investigation. They will be taken into custody as soon as possible. That was, of course, the State Minister of Defence, Mr. Ruan Wijayawardena, who has also been providing information to the media throughout the day
especially the police media spokesperson and the Ministry of Defence has been having information sending us so that the media organizations can report to the general public credible, accurate and certified information through mediums like Newsfirst, and other media organizations as well have been reporting this very carefully, very thoroughly in terms of the accuracy of the details that was being disseminated through the media streams. Well, Chaturanga, just to give another breakdown, a detailed breakdown of the explosions which took place today. The first explosion took place this morning in the Katua Pitya Church in Negombo. Now, just to keep you informed, the footage you see on your screens are less grueling as it seems. This is to ensure that not another graphic footage gets out there, and to ensure that we do not sensationalize the situation at hand and remain calm across the country. Now, according to reports, 104 bodies were lying at the Negombo hospital following the explosion at the Katua Pitya Church, while 100 were being treated for the explosion in Katua Pitya. Yes, Shaheen, on one side of the screen, as you mentioned, we have tried to cut out the gruesome footage that have been that we have received. We should also mention that we have received all the footage pertaining to these attacks that have been reported across the island, but due to its graphic nature and as a responsible media organization, we have decided not to air those footage at any given instance. They will not be available on our websites as well, and we have the footage now. As Shaheen mentioned, this was the footage that we obtained from the Katopitiya St. Sebastian's Church in Negombo. Now, Shaheen, a video is being shared on social media and especially YouTube of a dash cam footage that is available moments, the moment when the explosion in the St. Anthony Shrine in Kochikade took place. We are able to have a look at that now as well. Roshan Watawala is also standing by with some important information at the time. Roshan? චතුරංග අපිට ලැබෙන තොරතුරු අනුව ඔබ දන්නවා මේ වන විට ඔබ ඉතා පැහැදිලිව සඳහන් කළ අද උදේවරුේ සිට කොයි ආකාරයකද මේ පිපුරුම් සිද්ධ වී තිබුණේ කියලා. ඒ අනුව දෙමටගොඩ ප්‍රදේශයේ නිවසක කිසියම් පිපුරුමක් වාර්තා වුණා අද දහවල් කාලේ. ඒ දහවල් කාලේ පිපුරුමට සම්බන්ධ තොරතුරක් අප වෙත ලැබෙන්නේ දෙමටගොඩ පිපිරීම සිදු වූ නිවසෙන් කාන්තාවකගේ සහ ළමයින් දෙදෙනෙකුගේ මලසිරුරු සොයාගෙන තිබෙන තාම කනගාටුදායක කාරණාවක්. ළමයින් දෙදෙනෙකු ඇතුළු කාන්තාවකගේ සිරුරු සොයාගත් බව අප වාර්තාකරු සඳහන් කර තිබෙනවා. දෙමටගොඩ සිදු පිපුරුම සම්බන්ධයෙන් චතුරංග මම හිතන්නේ දේවස්ථාන හෝටල් පරිශ්‍ර වලට අමතරව අද සවස දෙහිවල සිදුවීමකට අමතරව දෙමටගොඩදී සිදු වුණා කිසියම් පරීක්ෂණ කරන්න ගිහිල්ලා එහිදී තමයි පිපුරු සිදු වුණේ. අපි ඒ පිළිබඳව තොරතුරු කිව යුතුයි. Yes, Roshan, according to the information that you just received, the bodies of 2 children and a female had been found in the location where an explosion took place in the Dematogod area. It should be noted that 3 police officers were killed in the explosion that took place in the Dematogod area. Sub-inspector of the CCD, the Colombo Crimes Division, and 2 constables attached to the CCD passed away due to the explosion, and 1 other police constable was injured. In addition, we have just received information, as Roshan just now mentioned, bodies of 2 children and a female had been found at the location where the explosion took place. Shahin, before we went and handed things over to Roshan, we were looking at footage that we obtained from the Kochikade area, especially in terms of the St. Anthony Shrine. We are looking at that footage once again. Shahin, now from morning, what we have been receiving, in fact we at Newsfirst got here as soon as we heard this information. We had dispatched all our reporters to these locations to ensure that accurate information is being disseminated. A problem that persisted throughout the day was the fact that general public was being attracted to these locations. Were being fed what we would like to say false information, which I suppose the authorities took measures in controlling by temporarily banning all social media websites and so on and so forth. For example, WhatsApp, Viber, Facebook, Instagram. I think even YouTube was banned for quite a considerable amount of time. And I think as we speak, it's still banned. This is, of course, to ensure that the situation is not further aggravated by false rumors and false information, which I suppose most people are more likely to get misled, and the situation could get worse
more than as it is. Yes, Shine, before we move on to the footage that we obtained from the other locations, we cross again to Mr. Roshan Watwala, who has one more important news item for the general public. මේ මොහොතේ රටට වැදගත් වන තාම තීරණාත්මක කාලීන ප්‍රවෘත්ති සෑම දෙයක්ම අප මේ සජීව විකාශෝත්සවයේ විකාශ කිරීමට බලාපොරොත්තු වෙනවා. ජනාධිපති ලේකම් උදයාර සෙනවිරත්න මහතා නිකුත් කළ නිවේදනයක සඳහන් වන කාරණා කිහිපයක් අපි සඳහන් කරන්න සූදානම්. ජනාධිපති ලේකම් උදයාර සෙනවිරත්න මහතා නිකුත් කළ නිවේදනයේ සඳහන් වන්නේ ආරක්ෂක මාණ්ඩලික ප්‍රධානීගේ උපදෙස් පරිදි පරීක්ෂණ සිදු කිරීම සඳහා මෙන්ම අපරාධකරුවන් සොයා සෝදිසි මෙහෙයුම් ක්‍රියාත්මක කිරීම සඳහා ජාතික මෙහෙයුම් මැදිරියක් පිහිටුවා තිබෙනවා. රටේ ආරක්ෂක තත්ත්වය පිළිබඳව ආරක්ෂක අංශ සහ සියලුම අංශවල ප්‍රධානීන්ගේ සහභාගීත්වයෙන් විශේෂ සාකච්ඡා පවත්වා තිබෙනවා. එම සාකච්ඡාවලදී එළඹ ඇති තීරණ කිහිපයක් උදයාර සෙනවිරත්න ජනාධිපති ලේකම්වරයා මාධ්‍යයට දැනුම් දෙනවා. ඒ අනුව පොලිසිය, ත්‍රිවිධ හමුදාව, සිවිල් ආරක්ෂක දෙපාර්තමේන්තුව යොදවා සියලුම ආගමික ස්ථාන, සංචාරක හෝටල්, රෝහල්, තානාපති කාර්යාලය සහ සියලුම කතෝලික ආගමික නායකයන් ඇතුළු ආගමික ස්ථාන මෙන්ම රජයේ වැදගත් ස්ථානවල ආරක්ෂාව තර කිරීමට මෙම සිද්ධිවලට අදාළව පුළුල් පරීක්ෂණ ආරම්භ කර ඇති අතර සමාජ මාධ්‍ය හරහා සිදුවන සාබාධ්‍ය තොරතුරු හෝමාරු වැළැක්වීමට පරීක්ෂණ අවසන් වනතුරු සියලු සමාජ ජාල මාධ්‍ය තාවකාලිකව අවහිර කිරීමට රජය තීරණය කර තිබෙනවා. ඊට අමතරව ජනාධිපති ලේකම්වරයාගේ නිවේදනයේ දැක්වෙන්නේ ජනතාවගේ ආරක්ෂාව සඳහා ත්‍රිවිධ හමුදාව කැඳවා ඇති අතර පොලිස් දෙපාර්තමේන්තුවේ සම්බන්ධීකරණයෙන් මහජන ආරක්ෂාව තහවුරු කර තිබෙන බවයි. චතුරංග. Well, Roshan, to translate that in English, Secretary to the President Udaya R. Seneviratne issuing a statement said, upon the advice of the Chief of Defence Staff, a National Operations Centre will be set up to investigate the series of events that took place today. Now, meetings have also been held with various heads of defence divisions and other stakeholders regarding the security situation in the country. Now, it has been decided at the meeting to deploy police, the tri-forces and members of the civil defence departments to protect all religious places, tourist resorts, hospitals, embassies and all places of Catholic worship in order to tighten security. Now, the Secretary to the President also informed that steps have been taken to block social media temporarily, as I said before, until such point that the investigations have been concluded. Now, while the tri-forces have been called in to stabilize the situation, the police department will work in tandem with them to ensure the safety of the general public. Yes, Shaheen, as we mentioned at the outset of the bulletin, 3 explosions were reported from 3 hotels, high-end hotels located in Colombo, Shangri-La Hotel being one, Kingsbury Hotel being the other, and Cinnamon Grand Hotel being the third place where these attacks happened this morning. We have footage starting from the Shangri-La Hotel, the Cinnamon Grand. This is the Cinnamon Grand that you are witnessing. Several people injured and deaths were also reported. Absolutely. From this. However, the police media spokesperson said a breakdown of each incident, where how many people have died in each of these incidents, is not available. He was able to give a total, as you just mentioned, Shaheen, earlier. 215 people. 207 people. According to the reports we received this morning, it appears that the target was Easter breakfast at all these hotels. All the targeted locations of these hotels were the restaurants, which suggests that families and people who had come to these hotels and get reservations to have brunch or breakfast were the easy targets in these explosions this morning at the hotels. Absolutely, Shaheen. When you are mentioning this, we also have to remember veteran chef Shanta Maya Dunne, who was at the Shangri-La Hotel for breakfast, Easter breakfast this morning, had also passed away, and her daughter, who is also a presenter at one of the local media institutions, had passed away this morning. Shanta Maya Dunne was a veteran chef who was popular in terms of the cookery programs that are being carried out in the country. And she had passed away this morning, as well as her daughter. This was one such incident, as you mentioned, one of the many victims of the explosions today, Chaturanga. And then, Shaheen, as we mentioned, several religious places of worship, one in Colombo, one in Negombo, and the other in Batticaloa. What you are now witnessing are footage obtained right after the explosion that happened. We could see plumes of smoke still emitting from
the premises of the Zion Church that was located in Batticaloa. Several people were reported dead here as well, and they were the injured, and all of these individuals were taken to the Batticaloa hospital. You can see a security presence there. The general public in this area seemed to be very rattled, panicking, and affected by the situation that had transpired. This was the only explosion that happened away from the Western Province in terms of location. This has happened in the Eastern Province, and there too several deaths were reported. This is the Zion Church in Batticaloa. Well, Chaturanga, Now, Shaheen, from these locations, several people were able to provide the media, the general public, of a picture as to what had happened. In this particular instance, the Zion Church in Batticaloa, a pastor who was at the service, the Easter service there, was able to describe what took place when this explosion happened. We have that for you right now. A man who was not part of our congregation came there this morning. He was not part of the usual congregation, and because his behavior was suspicious, we went there and spoke to him. When we asked him what he was doing there, he said he had come to visit the church. We asked him to come inside. He said he was waiting for a phone call and would leave when he received the call. He had a shoulder bag with him. He was carrying another bag in his hand. He was not willing to come inside. I went inside and commenced the prayer. There were small children playing outside after the Sunday school classes. The other brothers were also suspicious of him, so they went and escorted him to the yard. I do not know whether they had an argument or not. The explosion occurred near the bookshop at the entrance. Maybe he was waiting to come inside after all the devotees had entered the church. He asked me what time mass was starting. He was about 35 years old and seemed happy. There was no anger on his face, but we were still suspicious of him. He said his name was Umar and that he had come from Othamawadi. I do not know whether this is true or not. People from various faiths come to our congregation. ඔබ මේ රැඳී සිටින්නේ අද දින ස්ථාන ගණනාවක වාර්තා වූ පිපිරීම් හා ත්‍රස්ත ක්‍රියා සම්බන්ධයෙන් තොරතුරු ඔබ වෙත ගෙනෙන සජීවී විකාශය සමග සිරස මාධ්‍ය ජාලය සිරස TV, ශක්ති TV සහ TV1 නාලිකා ත්‍රේන්ම අප භාෂා ත්‍රේන්ම මේ තොරතුරු වාර්තා කරනවා. මේ වේලාව රාත්‍රියේ ඉංග්‍රීසි මාධ්‍ය ප්‍රවෘත්ති ප්‍රකාශය විකාශන වේලාවේ අප සූදානම් තවත් විශේෂ ප්‍රවෘත්ති දෙකක් ඔබට ඉදිරිපත් කරන්නට ජනාධිපති කාර්යාලය මේ මොහොතේ නිකුත් කරන නිවේදනයක් මේ අද දින සිදු වූ ජාතික ඛේදවාචකයට මුල් වූ කරුණු හා එහි පසුබිම සොයා බැලීමට ඉදිරිපෑ 24 ඇතුළත විශේෂ පරීක්ෂණ මණ්ඩලයක් පත් කිරීමට ජනපති නිවේදනය කර තිබෙනවා. ජීවිත විශාල ගණනක් විනාශ කරමින් අද සිදු වූ බරපතල ජාතික ඛේදවාචකයට මුල් වූ කරුණු සොයා බැලීමට පසුබිම සොයා බැලීමට සිදුවීම සම්බන්ධයෙන් වෙනස් සාධක පිළිබඳ ඇතනම් ඒ පිළිබඳව සොයා බැලීමට සති දෙකක් ඇතුළත වාර්තා කිරීම සඳහා ශ්‍රේෂ්ඨාධිකරණ විනිශ්චයකාරවරයෙකුගෙන් සමන්විත විශේෂ පරීක්ෂණ මණ්ඩලයක් ජනාධිපති මෛත්‍රීපාල සිරිසේන මැතිතුමා ඉදිරි පැය 24 ඇතුළත පත් කරන බව ජනාධිපති ලේකම් උදයාර සෙනරත්න මහතා දැනුම් දෙනවා. මේ අතර පොලිස් මූලස්ථානය මාධ්‍යයට නිකුත් කරන ලද විශේෂ නිවේදනයේ දැක්වෙන්නේ කොළඹ නගරය තුල සිදු පිපිරීමට අදාළ වැඩිදුර වාර්තාවක් ඇතුළත්ව කොළඹ නගරය තුල බෝම්බ පිපිරීමට අදාළව සිදු කරන විමර්ශනවලදී අදාළ සැකකරුවන් කොළඹ නගරයට රැගෙන එන ලද බවට සැක කෙරෙන වෑන් රථයක් එහි රේදුරුදු සමග වැල්ලවත්ත පොලිස් ස්ථානයේ නිලධාරි කණ්ඩායමක් අත්අඩංගුවට ගනු ලැබ තිබෙනවා. මෙම සැකකරුවන් කිහිප දෙනෙකු තාවකාලිකව නැවතී සිටි බවට සැක කෙරෙන පානදුර උතුරු පොලිස් වසමේ සරික්කල මුල්ල ප්‍රදේශයේ නිවසක්ද සොයාගෙන තිබෙනවා විශේෂ පොලිස් කණ්ඩායම. සරික්කම් මුල්ල මේ සඳහන් කර දෙන සරික්කල මුල්ල නමින් සරික්කම් මුල්ල විය යුතුයි මේ පොලිස් මූලස්ථානය මාධ්‍යයට අද රාත්‍රී නිකුත් කළ විශේෂ නිවේදනයක්. Yes, Roshan, information coming in with regard to these incidents, these explosions. Now, as Roshan mentioned a short while ago, a van and a driver connected to the explosions that have happened in Colombo and suspected to be used to travel to transport these suspects had been seized by the Vallavatta police, and
another house in the Sarikkamulla area, mentioned here as Sarikkamulla area in the Panadura North Police Division had also been raided, and investigations are being carried out. This particular house is suspected to be where the suspects initially resided with regard to these explosions. So information, I think Shine, you also have something. Yeah, absolutely, Chaturanga. Now issuing a statement to the media, the Presidential Secretariat has announced that a investigative committee or a council will be appointed over the next 24 hours. Now, according to the release that I have in my hand, this council, which will include a Supreme Court judge, will investigate the reasons for today's series of events and its background, how it happened, when it happened, why it happened, so on and so forth. And following which, this council will present a report containing all the details of the findings of the investigations to the President within the next 2 weeks. Now, this council will be appointed over the next 24 hours. Shaheen, after the 6 initial explosions happened in Colombo, Negombo and Batticaloa, there was another explosion around the afternoon hours near the Dehiwala Zoological Gardens in the Dehiwala area at an inn that was located in the Dehiwala area. Now we have the footage of that incident as well. In that location, 2 individuals were died in the reported explosion. And now the director of the Colombo South Teaching Hospital, or how we know commonly as the Kalaboville Hospital, Dr. Asela Gunawardana, said that a woman and a man who had been brought to the hospital were deceased at the time of arrival. So Chaturanga, this is the explosion that took place towards the afternoon of the day, following 6 explosions at the 3 churches and the hotels that took place early this morning. Now, soon after this explosion, there was another explosion which we spoke about earlier as well. But to look at the footage in detail, this happened in the Mahaveli Gardens housing complex in Dematagoda. Now, according to our correspondent, 3 police officers, a sub-inspector and 2 police constables attached to the Dematagoda police station, who were brought to inspect the residents in the area, died in the explosion. As just and Roshan announced a while ago as well, 3 more victims were found inside the house, a woman and 2 other children as well. So that, I suppose, that brings the total death toll in Dematagoda alone to 6. Yes, Shaheen, Pope Francis, His Holiness Pope Francis, lamented the Easter Sunday attacks at the conclusion of his Easter Mass address to the faithful at the St. Peter's Square, St. Peter's Basilica. We have that footage for you as well. I wish to express my heartfelt closeness to the Christian community, wounded as it was gathered in prayer, and to all the victims of such cruel violence. I entrust to the Lord all those who have tragically perished, he said, and I pray for the injured and all those who suffer as a result of this tragic event. Now, the Archbishop of Colombo, His Eminence Malcolm Cardinal Ranjit, expressed these views regarding today's incidents. This barbaric attack on people who are going to church is not the action of any civilized group. We condemn this with the utmost distaste. At this moment, we do not know who is behind this, and we cannot say whether this was done by persons in Sri Lanka or by any international group. This appears to be the action of an organized terrorist group. I call on all Sri Lankans at this time to not act in haste and to not take the law into their hands. Allow law enforcement to uncover who is behind these attacks and punish them. To all those who supported this, I wish to say, do not be a part of such inhumane acts. I call on all Sri Lankans to extend their thoughts and prayers to the victims. Well, in addition to Pope Francis and His Eminence Malcolm Cardinal Ranjit, the Mahasangha of Sri Lanka also expressed their views in terms of today's tragedies. Please be cautious when taking action during this volatile situation. I would also like to request the citizens of this country to stand in solidarity and to spread peace. The Sri Lanka Ramanya Nikaya wishes to convey its condolences to those affected by these incidents.
We as the Mahasangha wish to convey our heartfelt condolences, especially to Christian devotees at this time of devastation. I would like to urge all citizens to remain in their homes and to not gather in public places. බලවත්තු කනගාටුව ශෝකය ප්‍රකාශ කරනවා සියලුම මහා සංඝරත්නය වශයෙන්. Well, those are statements of condolence issued by Venerable Napane Premasiri Thero, the Mahanayaka of the Ramanya Mahanikaya, and Venerable Dimul Kumbure Sri Vimala Dhamma Thero, the Anunayaka of the Malwata chapter. Now, also issuing a statement was the All Ceylon Jamiatul Ulama, who vehemently condemned today's attacks. It added that the entire Sri Lankan Muslim community, while expressing its condolences to the Christian community in Sri Lanka, it stands in solidarity with the Christian community in brotherhood. Now, the ACJU, or the All Ceylon Jamiatul Ulama, requests the government to further tighten security at places of worship and impose strict punishments against all those who are responsible. Now, the council also has requested all Sri Lankan Muslims and custodians of mosques to extend their fullest support and protection in the name of brotherhood to the Christian community at this time of need. Shahin, the Bishop of Colombo, the Church of Ceylon, Right Reverend Tiloraj R. Kanagasabe, has also issued a release to the media with regard to the explosions that took place in the country. I am terribly shocked and deeply saddened by the barbarous acts of violence brought on innocent worshippers at Easter Sunday services at St. Anthony's Church, Kochikade, St. Sebastian's Church, Nigambo, and Zion Church, Batticaloa, as well as on several hotels in Colombo, targeting visitors to our country. He says, I pray that these persons, whoever they may be, will be awakened to the awfulness of their crime and will be moved to repentance. May the peace of the risen Christ, who on the cross prayed for forgiveness, be with you all. This was the release sent out by Right Reverend Diloraj Randit Kanagasabe, presiding Bishop of the Church of Ceylon and the Bishop of Colombo. Now, after these religious leaders expressed their condolences and their messages, President Maithripala Sirisena also spoke regarding these incidents that transpired in the country. This is what the President had to say. With the permission of the respected clergy, dearest parents, children and friends, I am extremely shocked by this tragedy. I know that this completely unexpected incident has caused great trauma and pain, not only for me, but for all the people of our country. All security forces, including the police, the Special Task Force, the Army, Navy and Air Force, have been given the necessary instructions and are actively investigating these incidents to uncover the truth and the conspiracy behind it. The government expects the cooperation of the public as this investigation proceeds. Whilst we understand the shock and pain that has been caused by these incidents and we expect your cooperation in the ongoing investigation, the greatest support you can extend to us is your patience and calm. I implore you to not be deceived by rumors and false propaganda. Whilst the government has already taken every possible step with regard to this tragedy, I wish to inform you that the government will fulfill its duty. Ranil Wickremesinghe also issued a statement on today's attacks. Let's take a look what the Premier had to say. On behalf of the government, I extend our condolences to all the families of those who were killed in the explosions which occurred at several locations this morning and to all those who were wounded. I see this as a very serious situation that has destabilized our country and our economy. I condemn in the strongest terms the attacks on places of worship and several hotels. We must all work to uphold the law. I have instructed the Defence Secretary, the commanders of the Tri-Forces and the Inspector General of Police to take necessary steps for this purpose. The Secretary to the President, the Attorney General, the Secretary to the Finance Ministry and the Secretary to the Disaster Management Ministry were also present at this meeting. I wish to note at this instance that following the police investigation that is currently underway, all of those who are responsible for this will be brought before the law regardless of who they are. We will empower the security forces as necessary to achieve this. Let all of us as Sri Lankans strive to act with patience and uphold peace in this time of national crisis. These were the views expressed by Prime Minister Ranil Wickremesinghe earlier on in the day, and a short while ago at about 8:50
This evening, the Prime Minister again spoke to the media and journalists who had gathered at the temple trees, where the Prime Minister very clearly mentioned the steps that have been taken in the country with regard to these incidents that transpired, the steps that will be taken. As well, he added very importantly that as to why proper importance was not given to the available information with regard to this incident prior to it happening will also be looked into, and he mentioned that what is right now important is to ensure stability in the country. He added that he will, or the country will not let terrorism rise its head again in the country, and that they will take all necessary measures to ensure that terrorism does not raise its head again. Shine? Well, Chaturang, given today's incidents which happened where 215 people have been left dead and over 400 people injured, Education Minister Akila Viraj Karyavasam announced that all schools across the island will remain closed tomorrow and the day after. Now, the University Grants Commission has also decided to shut down all universities until further notice. Now, at a time when Sri Lanka is grieving the loss of many of its comrades, many of its citizens, the world leaders also joined in solidarity with Sri Lanka to condemn the Easter Sunday bombings in Sri Lanka. Now, India, Germany, UK and other nations expressed their shock over the incidents which happened throughout the day today. Now, UN Secretary General Antonio Guterres also expressed his deepest condolences to the families of the victims of today's attacks. India's Prime Minister Narendra Modi condemned the horrific blasts and said his country stands with the people of Sri Lanka. Pakistan also condemned the attacks. Prime Minister Imran Khan said Pakistan stands in complete solidarity with Sri Lanka. The United Kingdom. British Prime Minister Theresa May also decried the attacks, describing the events as truly appalling. Turkey. Meanwhile, Turkish President Recep Tayyip Erdogan called the attacks an assault on all of humanity. The Turkish Foreign Minister also condemned the deadly attacks, which broke a nearly 10-year lull in major attacks since the end of the civil war. European Union. EU Commission Chief Jean-Claude Juncker expressed his horror and sadness after the deadly Easter Sunday attacks ripped through Sri Lanka. Russian President Vladimir Putin also denounced the attacks as cruel and cynical. In a telegram of condolences sent to his Sri Lankan counterpart, the Russian leader said Moscow remains a, quote, reliable partner of Sri Lanka in the fight against international terrorism, unquote. Iranian Foreign Minister Mohammad Javad Zarif shared condolences. Well, also issuing a statement to the media, Minister of Housing, Construction and Cultural Affairs and the Deputy Leader of the United National Party, Sajid Premadasa, had this to say over the incidents which happened today. This is a tragedy. I see this massacre as an extremely sad thing on this holy day. This is a mass attack on the innocent Christian community. These attacks on religious places are extremely disgusting, and I assure that as a government we will work to ensure all those involved are brought to book. We as a government are bound to ensure the protection of the nation and its people. නිහීන පහත් ක්‍රියාවක් හැටියට මම දකින්න. පැහැදිලිවම මේ ම්ලේච්ඡ ත්‍රස්තවාදී ක්‍රියාවට දායක වුණු ඒ සියලුම වැරදිකරුවන්ව නීතිය හමුවට ගෙනවිලා තාමත්ම තදින් කටයුතු කරන්නට රජයක් හැටියට අපි කටයුතු කරනවා. රටේ ජාතික ආරක්ෂාව, ජනතාවගේ ආරක්ෂාව තහවුරු කරන්නට රජයක් හැටියට අපි නිතරම බැඳලා සිටිනවා. Well, that was the Deputy Leader of the United National Party, Minister Sajid Premadasa's statement. We move on next to the statement delivered by Opposition Leader Mahinda Rajapaksa.
Today is a very important day for Christians. We are extremely sad to hear such a tragic incident on this holy day. There may be rumors, but we should ignore those. Also, this is a time where certain matters should be handled tactfully. I urge all people to unite regardless of religion, nationality or political opinions in order to face this matter in a peaceful way. Today has been a tragic day for Sri Lanka, especially since it's a day that 200 lives were taken, family, friends and loved ones taken away from us in terms of 8 explosions that happened across the country, injuring over 450 people. And throughout the day today, people have been tuning on to News First, be it on radio, be it on television, be it on our digital platforms. We have been reporting to you from these locations. We have sent our reporters to these locations, and one important factor that we followed throughout the day was to keep the general public informed in terms of the accurate information, keep you informed with the verified information, and keep you informed with certified information from the security forces, the health authorities in the country and other institutions as well. And we should mention that we have every time we reported something to you, we have made sure that that information, that piece of information has been checked again and rechecked for accuracy before being reported to you, as this is a serious time frame that we are going through, and people have been supporting Sri Lanka. As Shaheen mentioned, we are now handing things over back to Mr. Roshan Watawala, but before we go there, let's once again take a look at the time and the locations as to where these incidents transpired. අද සෑම දිනම පාස්කු ඉරිදා දිනය සමරන්නට කතෝලික බැතිමතුන් දේවස්ථාන කරා ඇදී ගියා. ඒ වගේම සිංහල බෞද්ධ ජනතාව ඉරිදා දහම් පාසල් එහෙම නැත්නම් Tamanගේ කටයුතු වල නිවාඩු ඉරිදා අනිකුත් ජාතීන් අනිකුත් රටේ ශ්‍රී ලාංකිකයන් හැමෝම සතියන්තයේ අවුරුද්ද නිමාවී සතියන්තය නිමාකොට එළඹෙන හෙටින් ආරම්භ වන රාජකාරී දිනවලට සූදානම් වෙමින් තිබුණේ. පැය 10ක් ඇතුළත ජීවිත 215ක් අහිමි වී තිබෙනවා මේ වන විට. උදෑසන 8:15 සිට හවස 4:15 වගේ ඊටාම අඩු කාල සීමාවක් ඇතුළත කවුරුත් නොසිතූ නොපැතූ මොහොතක ජීවිත 215ක් අහිංසක දරුවන්, දෙමාපියන්, වැඩිහිටියන් මේ සෑම සියලු දෙනාම විදේශිකයින් මේ අතර සිටිනවා. තුවාල ලැබූ පිරිස සෞඛ්‍යාංශ වලට අනුව මේ වන විට 452ක්. ඊට අමතරව මියගිය පුද්ගලයන් 74 දෙනෙකුගේ සිරුරු ජාතික රෝහලේ තැන්පත් කර තිබෙනවා. විදේශිකයින් 35 දෙනෙකුට වැඩි පිරිසක් මේ වන විට මිය ගොස් තිබෙන බව වාර්තා වෙනවා. දැන් මේ තොරතුරු සමග අප නිරන්තරයෙන් මේ සජීවී විකාශය පවත්වාගෙන යමින් තිබෙන්නේ මේ මොහොතේ මෙමින් පවතින සෑම සියලු තොරතුරක්ම ඔබට සමීප කරවීම ජාතික වගකීමක් වන බව ජාතික වගකීමකින් කටයුතු කරන මාධ්‍ය ආයතනයක් ලෙස සලකා ක්‍රියාත්මක වන නිසා ඔබ දන්නවා මේ වන විට පොලිස් ඇඳිරි නීතිය
ප්‍රකාශයට පත් කර තිබෙනවා. පළමුවට ප්‍රකාශයට පත් වූ උදෑසන 6න් හෙට උදෑසන 6න් අවසන් වන බව නැවත දැනුම් දෙනතුරු නැවත පොලිස් ඇඳිරි නීතිය බලපෑත්වෙන බව පොලිසිය සඳහන් කළා. ඒ අනුව හෙට දිනේදී සියලුම දුම්රිය ස්ථාන සහ දුම්රිය ගමනාගමනයේදී විශේෂ ආරක්ෂක වැඩපිළිවෙලක් සකස් කිරීමට දුම්රිය දෙපාර්තමේන්තුව සහ ඒ ආරක්ෂක අංශය කටයුතු දා තිබෙනවා. ඒකම සියලුම විශ්වවිද්‍යාලවල ශිෂ්‍යයන්ගේ දේශන හෙට දිනේදී නොපැවැත්වෙන බව විශ්වවිද්‍යාල ප්‍රතිපාදන කොමිෂන් සභාව දැනුම් දී තිබෙනවා. අධ්‍යාපන හා උසස් අධ්‍යාපන අමාත්‍යාංශ වගින් ලැබෙන තොරතුරු වලට අනුව සියලුම පාසල් දිවයිනේ හෙට දිනේත් අනිද්දා දිනේත් නොපැවැත්වෙන බව නිල වශයෙන් දැනුම් දී තිබෙනවා. ඒ සමගම හෙට සඳුදා රාජකාරී දිනයක් මේ පොලිස් ඇඳිරි නීති පැවැත්වීමත් සමග පෞද්ගලික සහ රාජ්‍යාංශීය අනිකුත් කටයුතුත් අඩාල වන බව නොඅනුමානයි. කෙසේ නමුත් මේ සම්බන්ධයෙන් දැනෙන සෑම තොරතුරක්ම අපි ඔබ වෙත ලබා දෙන්නට බලාපොරොත්තු වෙනවා. අග්‍රාමාත්‍යවරයා ජාතිය හමුවේ රජයේ විශේෂ ප්‍රකාශය නිකුත් කර හමාරයි. ආරක්ෂක අමාත්‍යවරයා නිල ප්‍රකාශ නිකුත් කර හමාරයි. ඒකම විදේශීය රටවල් Tamanගේ කනගාටුව ශ්‍රී ලංකාව වෙත ප්‍රදානය කර තිබෙනවා. මේ වන විටත් සැලකිය යුතු පිරිසක් දැඩි සත්කාර ඒකකවල ප්‍රතිකාර ලැබමින් සිටිනවා. ඔවුන්ගේ සෞඛ්‍ය තත්ත්වයන් නැගී සිටීම සඳහා දැඩි පරිශ්‍රමයකින් යෙදෙන බවයි අප වෛද්‍ය මණ්ඩල ආරංචි මාර්ග සඳහන් කරන්නේ. අපි සූදානම් රාත්‍රියේ පවතින තත්ත්වයන් පිළිබඳව සොයා බැලීම සඳහා පොලිස් මාධ්‍ය ප්‍රකාශකවරයා සම්බන්ධ කරගන්නට අපි සූදානම් පොලිස් අධිකාරී රුවන් ගුණසේකර මහතා සම්බන්ධ කරගන්නට මේ මොහොතේ පවතින තත්ත්වය පිළිබඳව තොරතුරු ලබා ගැනීම සඳහා ආයුබෝවන් රුවන් ගුණසේකර මහත්මයා අපිට පැහැදිලි කර දෙන්න දැන් ආරක්ෂක මණ්ඩලය සහ ආරක්ෂක අංශ අතර විශේෂ සාකච්ඡාවක් පවත්වා තිබෙන බවට තොරතුරු ලැබී තිබුණා. තවදුරටත් රටේ ආරක්ෂාව සම්බන්ධයෙන් පොලිස් දෙපාර්තමේන්තුව ගන්න ලබන ක්‍රියාමාර්ග මොනවාද? ත්‍රිවිධ හමුදාවේ සහාය ඇතිව ශ්‍රී ලංකා පොලිසිය ඒ අවශ්‍ය ආරක්ෂාව තහවුරු කරලා තිබෙනවා. ඒ වගේම තවදුරටත් ඇඳිරි නීතිය ක්‍රියාත්මකව පවතිනවා පොලිස් ඇඳිරි නීතිය. ඊට අමතරව මේ සිදු සිද්ධීන් වලට අදාළ විමර්ශන කටයුතු ඉතා සාර්ථකව සිදුවෙමින් පවතිනවා. විශේෂයෙන්ම මේ දෙමටගොඩ ඒ සිදුවීම සම්බන්ධයෙන් වරින් වර කොළඹ අපරාධ කොට්ටාශයෙන් අත්අඩංගුවට අරන් තිබුණා පුද්ගලයන් සැකකාරයන් 13 දෙනෙක්. මේ 13 දෙනාගෙන් 10 දෙනෙක්ව මීට මොහොතකට පෙර වැඩිදුර විමර්ශන සඳහා අපරාධ පරීක්ෂණ දෙපාර්තමේන්තුවටත් බාර දුන්නා. පානදුර ප්‍රදේශයේ නිවසක් පරීක්ෂා කළ බව පොලිස් දෙපාර්තමේන්තුව සඳහන් කළා. ඒ පිළිබඳ තොරතුරුත් අපි දැනගන්න කැමතියි. ඔව් දැන් මේ සැකකරුවන් කීප දෙනෙක් කොළඹට පැමිණි බවට ලැබුණු තොරතුරු අනුව සැක කරන වෑන් රථයක් සොයා ගැනීමට හැකි වුණා වැල්ලවත්ත පොලිසියට වැල්ලවත්ත ප්‍රදේශයේදී ඒ රීදුරුත් අත්අඩංගුවට ගත්තා. ඉන් අනතුරුව ඒ සැකකරුවන් කීප දෙනෙක් తాවකාලිකව පදිංචි වෙලා සිටි බවට සැක කරන පානදුර උතුර පොලිස් සසමේ සරික්කමුල්ල ප්‍රදේශයේ නිවසක් සොයා ගැනීමට හැකි වුණා. ඒ නිවස සම්බන්ධයෙන් පරීක්ෂා කිරීම සහ වැඩිදුර විමර්ශනයක් සිදු වෙනවා. පොලිස් ඇඳිරි නීතිය පිළිබඳව පැහැදිලි කිරීමක් නැවත සිදු කළහොත් ප්‍රකාශකතුමනි ඉතාම වටිනවා. හෙට දිනේ වැඩ කරන දිනයක් නිසා මේ පොලිස් ඇඳිරි නීතිය සහ සිවිල් ජනතාව කෙසේ හැසිරිය යුතුද එම නීතියට අනුකූලව? ඔව් දැන් පොලිස් ඇඳිරි නීතිය නැවත දැනුම් දෙනතුරු ක්‍රියාත්මකව පවතිනවා. ඒ පිළිබඳව බලධාරීන් සාකච්ඡා කරලා හෙට උදේ නැවත තීරණයක් ගනී. එසේ වෙතත් මේ ඇඳිරි නීතිය ක්‍රියාත්මක වන කාලය තුළදී විශේෂයෙන්ම අත්‍යවශ්‍ය සේවාවල නිරත වෙලා ඉන්න අයවලුන්ට ඒ Tamanගේ ඒ හැඳුනුම්පත් භාවිතා කරලා ඒ රැකියාවන් සඳහා යාමට හැකියාව තිබෙනවා. ඒ වගේම ගුවන් තොටුපළ කරා යනවා නම් ඒ අදාළ ගුවන් ටිකට් පත පෙන්වලා ඒ එලෙස යන්න හැකියාව තිබෙනවා. ඊටත් අමතරව වෙනත් අත්‍යවශ්‍ය කටයුත්තකට යන්න නම් අපි පොලිස් ස්ථානාධිපතිවරුන්ට උපදෙස් දීලා තිබෙනවා. පොලිස් ස්ථානාධිපතිවරුන්ට අත්‍යවශ්‍ය කටයුත්ත පැවසුවම ඔව් ඒ පිළිබඳව සෑයීමකට පත්වීමෙන් අනතුරුව ලිඛිත අවසර පත්‍රයක් ලබා දීමකට කටයුතු කරනවා. එසේ වෙතත් නීතිය හා සාමය පවත්වාගෙන යාම සඳහා මේ ඇඳිරි නීතිය පොලිස් ඇඳිරි නීතිය පැනෙව්වේ මේන් කිසියෙකුත් අපහසුතාවයකට පත් නොවන ආකාරයට කටයුතු කරන්න කියලාත් අපි දැනුම් දීලා තියෙනවා. හොඳයි රුවන් ගුණසේකර පොලිස් මාධ්‍ය ප්‍රකාශකතුමනි මා කැමති ඔබතුමාගෙන් දැනගන්නට ඉතාම කනගාටුදායක අවස්ථාවක්. ඔබේ නිල ප්‍රතිඵල පමණයි නැත්නම් නිල තොරතුරු පමණයි අපිට තිබෙන්නේ.
ඒ නිසා මේ වන විට විදේශිකයන් කොපමණ පිරිසක් ජීවිතාක්ෂරයට පත්ව තිබෙනවාද? ඒ වගේම ජීවිතාක්ෂරයට පත්ව මුළු ගණන අපිට සවස් යාමේ නිල වශයෙන් දැනුම් දුන්නා 215ක් පමණ කියලා. අපි කැමති ඒ පිළිබඳවත් වැඩි යමක් තොරතුරු ඔබ සතු නම් දැනගන්න. දෙසිය මා සඳහන් කරා සවස මාධ්‍ය සාකච්ඡාවේදී 207ක් මෘත ශරීර 207ක් රෝහල් කිහිපයකම තිබෙන මෘත ශරීර 207ක් පිළිබඳව තමයි අපි මේ වන විට මහේස්ත්‍රාත් පරීක්ෂණ ඒ වගේම පශ්චාත් මරණ පරීක්ෂණ ඒවා සිදු කරන්නේ. ඒ වගේම විදේශිකයන් කීප දෙනෙක් ඉන්නවා. අපිට හෙට උදෑසන වෙද්දී විදේශිකයන් ජීවිතාක්ෂරපත් වූ ගණන ප්‍රකාශයට පත් කරන්න හැකියාව ලැබේ. යම්කිසි පුද්ගලයෙක් හෝ පිරිසක් දන්නවා නම් මේ සැක කටයුතු කාරණා සම්බන්ධයෙන් ඔවුන් තොරතුරු කෙසේ ලබා දිය යුතුද පොලිස් ආරක්ෂක අංශ වෙත? යම් පිරිසක් දන්නවා නම් වඩාත්ම සුදුසුයි පොලිස් මූලස්ථානයේට පිළිබඳව දැනුම් දෙන්න පුළුවන්. එතෙත් නැත්නම් ආරක්ෂක අමාත්‍යාංශයේත් මේ මෙදලියක් ස්ථාපිත කරලා තිබෙනවා. ඒ දුරකථන අංක අපි ප්‍රසිද්ධියට පත් කරා. වරින් වර ඒවා ප්‍රසිද්ධියට පත් කරන්න. මේ පිළිබඳව තොරතුරු ලබා දීම ඇත්තටම මේ අවස්ථාවේදී විමර්ශන වලට ඉතා වැදගත් වෙනවා. මේ වන විට කිසිම සංවිධානයක්, කිසිම ආයතනයක්, කිසිම පුද්ගලයෙක්, කිසිම රටක් මේ අපරාධය සිදු කළ බවට පොලිසියට තොරතුරු වාර්තා වන්නේ නැහැ. දැනට මේ මම සඳහන් කළේ ඒකයි සැකකරුවන් කීප දෙනෙක් අත්අඩංගුවට අරන් තියෙනවා. ඒ සැකකරුවන් ගෙන් ප්‍රශ්න කිරීම ඔස්සේ වැඩිදුර විමර්ශන සිදු වෙනවා. දැන් යම් ආකාරයේ රෝහල්ගත වූ ඥාතීන් මේ පිරිස බලන්න අවශ්‍ය නම් මේ ඇඳ නීති මැද්දේ යම් ආකාරයක ආරක්ෂක අංශ යම් සානුකම්පිත පියවරක් අනුගමනය කරනවාද කොහොමද? අනිවාර්යෙන්ම ළඟම ඥාතියෙක් නම් මේ අවස්ථාවේදී ඒ අදාළ පොලිස් ස්ථානාධිපති වරයාව ඕනෑම පොලිස් ස්ථානයක පොලිස් ස්ථානාධිපතිවරයෙක්ව දැනුවත් කරාම ඔහුගෙන් ගන්න පුළුවන් ලිඛිත අවසර පත්‍රය. බොහොම ස්තුතියි පොලිස් මාධ්‍ය ප්‍රකාශකතුමනි. තාම කාර්යබහුල මොහොතක අප හා සජීව ලෙස සම්බන්ධ වීම පිළිබඳව අපි ස්තුතිවන්ත වෙනවා. බොහොම ස්තුතියි. හොඳයි අපි සූදානම් දමිළ මාධ්‍යෙන්ද මේ පිළිබඳව තොරතුරු ඔබට වාර්තා කරන්නට. අප මේ සජීව විකාශය රාත්‍රී 10 අපගේ ප්‍රධාන ප්‍රවෘත්ති ප්‍රකාශය ආරම්භ වනතුරු පවත්වාගෙන ආයතුයි. ඉන්පසුව අපි ප්‍රවෘත්ති ප්‍රකාශය ඔබට ඉදිරිපත් කරන්න බලාපොරොත්තු වෙනවා. රියාස් ඔබට අවස්ථාව. நன்றி ரோஷான். குறிப்பாக நாட்டிலே இடம்பெற்ற இந்த வெடிப்புச் சம்பவங்களின் பின்னர் நாங்கள் தற்பொழுது போலீஸ் ஊடக பேச்சாளர் சிரேஷ்ட போலீஸ் அத்தியட்சகர் ருவான் குணசேகரவை தொடர்பு கொண்டு தற்போதைய நாட்டின் நிலைமை தொடர்பிலே கேட்டறிந்து கொண்டோம். குறிப்பாக நாட்டிலே தற்பொழுது போலீஸ் ஊரடங்கு சட்டம் அமலில் இருக்கின்றது. ஆகவே அத்தியாவசிய தேவைகளுக்கு மாத்திரம்தான் யாராவது வெளியே செல்வது வேண்டுமாக இருந்தால் அருகிலுள்ள போலீஸ் நிலையத்துக்கு சென்று அவர்களிடம் அனுமதியை பெற வேண்டும் என போலீஸ் ஊடக பேச்சாளர் குறிப்பிட்டிருந்தார். குறிப்பாக இந்த வெடிப்புச் சம்பவங்களிலே காயமடைந்த உறவினர்கள் யாராவது நெருங்கிய உறவினர்கள் யாராவது வைத்தியசாலையில் அனுமதிக்கப்பட்டிருந்தால் அவர்களுக்கு வைத்தியசாலைகளுக்கு செல்வதற்கான ஏற்பாடுகளை போலீசார் மேற்கொண்டிருப்பதாகவும் போலீஸ் ஊடக பேச்சாளர் தெரிவித்திருந்தார். இன்று நாட்டிலே 8 இடங்களில் இடம்பெற்ற 8 வெடிப்புச் சம்பவங்களிலே குறிப்பாக 207 பேர் உயிரிழந்துள்ளதாக போலீஸ் ஊடக பேச்சாளர் இன்று பிற்பகல் இடம்பெற்ற ஊடக சந்திப்பிலே குறிப்பிட்டிருந்தார். அதன் பின்னர் எமக்கு பதிவாகின்ற சம்பவம் தெமட்டகோடு வெடிப்புச் சம்பவம் இடம்பெற்ற வீட்டிலிருந்து பெண்ணொருவரினதும் 2 சிறார்களினதும் சடலங்கள் மீட்கப்பட்டுள்ளதாக எமக்கு அறிய கிடைக்கின்றதாகவே எமக்கு கிடைத்திருக்கின்ற தகவல்களின் அடிப்படையில் இந்த வெடிப்புச் சம்பவங்களினால் உயிரிழந்தவர்களின் எண்ணிக்கை 215ஆக அதிகரித்திருக்கின்றது. தெமட்டகோடு குறித்த வீட்டில் தொடர்ந்தும் தேடுதல் நடவடிக்கை முன்னெடுக்கப்படுவதாக போலீசார் தெரிவிக்கின்றார்கள். அதே போன்று கொழும்பின் சில பகுதிகளில் நடாத்தப்பட்ட குண்டு தாக்குதல் தொடர்புடைய சந்தேக நபர்களை கொழும்புக்கு அழைத்து வந்த வாகனம் அதன் சாரதியுடன் வெள்ளவத்தையில் கைப்பற்றப்பட்டுள்ளது என்ற செய்தியும் போலீசாரிடமிருந்து கிடைக்கப்பெறுகின்றது. குறிப்பாக இந்த சம்பவங்கள் தொடர்பில் சில சந்தேக நபர்களை கைது செய்துள்ளதாக போலீஸ் ஊடக பேச்சாளர் குறிப்பிட்டிருந்தார். அவர்களிடம் மேற்கொள்கின்ற விசாரணைகளின் அடிப்படையில் யார் இந்த சம்பவத்தை மேற்கொண்டிருக்கலாம், இதன் பின்புலம் என்ன போன்ற விடயங்களை விசாரணைகளின் பின்னர் தான் குறிப்பிட முடியும் என்றும் போலீஸ் ஊடக பேச்சாளர் தெரிவித்திருந்தார். ஷான். හොඳයි අග්‍රාමාත්‍ය රනිල් වික්‍රමසිංහ මහතා රාත්‍රියේදී අරලියගහ මන්දිරයේ සිට විශේෂයෙන්ම දෙස් විදේශ මාධ්‍යවේදී ආමන්ත්‍රණය කරනු ලැබුවා. එහිදී එතුමා විශේෂයෙන්ම පැහැදිලි කළ අඟහරුවාදා දිනේ පාර්ලිමේන්තුව රැස්වන්නට තීරණය කර තිබෙන බවත් අවශ්‍ය ආරක්ෂක උපදෙස් සියල්ලම රජයක් හැටියට ආණ්ඩුවක් ලෙස ආරක්ෂක අංශයට උපදෙස් ලබා දී තිබෙන බවත් සම්පූර්ණයෙන්ම මේ ත්‍රස්ත ප්‍රහාරය හෙලා දැක මේ මර්ධනය කිරීම සඳහා ආණ්ඩුව හැටියට සම්පූර්ණයෙන්ම කැපවී කටයුතු කරන බව අග්‍රාමාත්‍ය රනිල් වික්‍රමසිංහ මහතා සඳහන් කළා. ඉන් අනතුරුව එතුමා සඳහන් කළා අද සවස විපක්ෂ නායක මහින්ද රාජපක්ෂ හිටපු විපක්ෂ නායක සම්බන්ධන් ඇතුළු දේශපාලන නායකාරකාදීන් හමු වුණා. ඔවුන් සමග සාකච්ඡා කළා. මේ මොහොතේ රටේ ජනාධිපතිවරයා
ශ්‍රී ලංකාවේ රැඳී සිටින්නේ නැහැ විදේශගතවයි සිටින්නේ. එතුමාගේ නිල ප්‍රකාශ ලේකම්වරයා හරහා ප්‍රකාශයට පත් කර තිබෙනවා. ඒ සමගම මේ වන විට අපිට වාර්තා වන ආකාරයට දැඩි තදබදයක් තිබෙනවා ගුවන් තොටුපළේ පිටවීමේ පිවිසුමේ. ඒ නිසා ගුවන් හමුදා මාධ්‍ය ප්‍රකාශකවරයා මාධ්‍යයට දන්වා සිටියා ගුවන් ගතවීමට නියමිත ගුවන් මගීන් පැය 4කට කලින් පැමිණීම අවශ්‍ය වන්නේ නැහැ. අවම වශයෙන් පැය 4කට කලින් එන්න ඊට වේලාසනින් ගුවන් තොටුපළ වෙත පැමිණෙන්නට එපා. දැඩි තදබදයක් තිබෙන නිසා ඔබ ගුවන් ගතවීමට නියමිත නම් ගුවන් මගියෙක් නම් රාත්‍රී කාලයේ එන්නට තිබෙනවා නම් පැය 4ක පරතරයකින් ගුවන් තොටුපළ වෙත පැමිණීම ප්‍රමාණවත් බවයි ගුවන් හමුදා මාධ්‍ය ප්‍රකාශකවරයා සඳහන් කර සිටියේ. ඒ සමගම විශේෂයෙන්ම මේ වන විට තුවාල ලබා තිබෙන මේ අනතුරු වලින් නැත්නම් මේ පිපුරුම් වලට මැදිව තුවාල ලබා ප්‍රතිකාර ලබමින් සිටින රෝගීන් බැලීම සඳහා පොලිස් ඇඳුම් නීතිය ක්‍රියාත්මක වුවද එම ළඟම ඥාතීන්ට මේ අවස්ථාව සලසා දීම සඳහා පොලිසිය නම්‍යශීලී ප්‍රතිපත්තියක සිටින බව පොලිස් මාධ්‍ය ප්‍රකාශකවරයා සඳහන් කර සිටියා. හෙට උදෑසන 6ට අවසන් වීමට තිබූ පොලිස් ඇඳුම් නීතිය නැවත දැනුම් දෙනතුරු දීර්ඝ තිබෙනවා. පාසල් නිවාඩු ලබා දී තිබෙනවා. විශ්වවිද්‍යාල අධ්‍යයන කටයුතු తాවකාලිකව නවතා දමා තිබෙනවා. ඒ නිසා මේ සෑම ප්‍රවෘත්තියක්ම ලද පැමණ ලද සැනින් අපි ඔබ වෙත දැනුම් දෙන්නට බලාපොරොත්තු වෙනවා. මුළු රටම කම්පනයට පත්ව තිබෙනවා මේ අනපේක්ෂිත මොහොතක එල්ල වූ මේ ත්‍රස්ත ප්‍රහාර හමුවේ. රියාස් ஆம் ரொஷான், நாளை காலை 6 மணிக்கு தளர்த்தப்படவிருந்த போலீஸ் ஊரடங்கு சட்டம் மறு அறிவித்தல் வரை நீடிக்கப்பட்டுள்ளதாக போலீசார் அறிவிக்கின்றார்கள். நாளை காலை 6 மணிக்கு தளர்த்தப்படவிருந்த போலீஸ் ஊரடங்கு சட்டம் மறு அறிவித்தல் வரை நீடிக்கப்பட்டுள்ளதாக போலீசார் தெரிவிக்கின்றார்கள். அதேபோன்று பிரதமர் ரணில் விக்ரமசிங்க அலரி மாளிகையில் சற்று நேரத்துக்கு முன்னர் விசேட உரையொன்றை நிகழ்த்தியிருந்தார். அவர் அந்த உரையிலே குறிப்பாக நாட்டின் இந்த சூழ்நிலையை கருத்தில் கொண்டு எதிர்வரும் செவ்வாய்க்கிழமை பாராளுமன்றம் கூடவிருப்பதாகவும் பாராளுமன்றத்திலே விசேட ஒரு கலந்துரையாடல் இடம்பெற உள்ளதாகவும் பிரதமர் ரணில் விக்ரமசிங்க குறிப்பிட்டிருந்தார். அதே போன்று எதிர்க்கட்சி தலைவர் மஹிந்த ராஜபக்ச, அதே போன்று முன்னாள் எதிர்க்கட்சி தலைவர், அதே போன்று தமிழ் தேசிய கூட்டமைப்பின் தலைவர் ஆர் சம்பந்தன் ஆகியோரோடும் கலந்துரையாடியதாக பிரதமர் ரணில் விக்ரமசிங்க குறிப்பிட்டிருந்தார். குறிப்பாக ஜனாதிபதி மைத்ரிபால சிறிசேன தற்பொழுது வெளிநாட்டு விஜயத்திலே ஈடுபட்டிருக்கின்றார். ஜனாதிபதியினுடைய விசேட அறிக்கையை நாங்கள் இன்று காலை வேளையிலே வழங்கியிருந்தோம். குறிப்பாக நாட்டிலே அமைதியை நிலைநாட்டுவதற்காக அனைவரும் ஒத்துழைப்பு வழங்குமாறு ஜனாதிபதி மைத்ரிபால சிறிசேன குறிப்பிட்டிருந்தார். எமக்கு கிடைக்கின்ற தகவல்களின் அடிப்படையில் கட்நாயக்க சர்வதேச விமான நிலையத்திலே தற்பொழுது ஒரு நெருக்கடியான சன நெரிசல் நிலவுவதாக அறிய கிடைக்கின்றது. ஆகவே விமானப்படை அறிவிக்கின்ற விடயம் என்னவென்றால், யாராவது ஒருவர் வெளிநாட்டுக்கு செல்வதாக இருந்தால் 4 மணித்தியாலங்களுக்கு முன்னர் விமான நிலையத்தை அடைந்தால் போதுமானது. அதற்கு முன்னர் விமான நிலையத்துக்கு வருகை தர வேண்டிய அவசியம் இல்லை என்று குறிப்பிட்டிருக்கின்றார்கள். யாராவது குறிப்பாக வெளிநாட்டுக்கு செல்லவிருந்தால் 4 மணித்தியாலத்துக்கு முன்னர் விமான நிலையத்தை அடைந்தால் போதுமானது என்று விமானப்படை அறிவித்திருக்கின்றது. ஆகவே இந்த குறிப்பாக இன்று நாட்டில் இடம்பெற்ற 8 வெடிப்புச் சம்பவங்களிலே உயிரிழந்தவர்களின் எண்ணிக்கை 215ஆக அதிகரித்திருக்கின்றது. நாளை காலை 6 மணிக்கு தளர்த்தப்படவிருந்த போலீஸ் ஊரடங்கு சட்டம் மறு அறிவித்தல் வரை நீடிக்கப்பட்டுள்ளது. பிரசாந்த், මේ සිදු වූ ත්‍රස්ත ප්‍රහාරයන් පිළිබඳව සම්පූර්ණ පරීක්ෂණ පැවැත්වීම පවරා තිබුණේ කොළඹ අපරාධ කොට්ටාශයට CCD. කොළඹ අපරාධ කොට්ටාශය අත්අඩංගුවට සැකකරුවන් 13 දෙනාගෙන් 10 දෙනෙකු වැඩිදුර පරීක්ෂණ කිරීම සඳහා අපරාධ පරීක්ෂණ දෙපාර්තමේන්තුවට CID ආයතනයට බාර දී තිබෙන බව පොලිස් මාධ්‍ය ප්‍රකාශකවරයා දැනුම් දෙනවා. ඒ අනුව 13 දෙනෙකු සැකපිට අත්අඩංගුවටගෙන තිබෙනවා. 13 දෙනාගෙන් 10 දෙනෙක් CID නැත්නම් අපරාධ පරීක්ෂණ දෙපාර්තමේන්තුවට බාර දී තිබෙනවා වැඩිදුර ප්‍රශ්න කිරීම සඳහා. එක් සමගම විශේෂයෙන්ම සඳහන් කළ යුතු ජනාධිපති ලේකම් මුදයාර් සෙනවිරත්න මහතා නිකුත් කළ නිවේදනයක සඳහන් වූයේ ආරක්ෂක මාණ්ඩලික ප්‍රධානී මූලිකත්වයෙන් රැස් වූ ආරක්ෂක ප්‍රධානීන්ගේ සැසියකදී විශේෂ පියවර කිහිපයක් අනුගමනය කිරීමට එළඹ තිබෙනවා. ඒ අනුව රටේ සියලුම ආගමික ස්ථාන ත්‍රිවිධ හමුදා සිවිල් ආරක්ෂක දෙපාර්තමේන්තුවේ දෝ ආරක්ෂා කිරීමට සහ සොයා බැලීමට සංචාරක හෝටල්, රෝහල්, තානාපති කාර්යාල, කතෝලික ආගමික නායකයින් ඇතුළු ආගමික ස්ථාන රජයේ වැදගත් ස්ථානවල ආරක්ෂාව තර කිරීමට රජයේ ආරක්ෂක අංශය තීරණයකට එළඹ තිබෙනවා. ඊට අමතරව මෙම සිද්ධියට අදාළ පුළුල් පරීක්ෂණ ආරම්භ කර ඇති අතර සමාජ මාධ්‍ය හරහා සිදුවන සහවර්ධ තොරතුරු හොමාරු වැළැක්වීමට WhatsApp, Viber, Messenger,
Facebook ඇතුළු සමාජ ජාල වෙබ් අඩවි තාවකාලිකව අවහිර කර තිබෙනවා. රජය ජනතාවගේ ආරක්ෂාව සඳහා ත්‍රිවිධ හමුදාව කැඳවා තිබෙනවා. පොලිස් දෙපාර්තමේන්තු සම්බන්ධීකරණයෙන් මහජන ආරක්ෂාව තහවුරු කර තිබෙන බවයි උදේ ආර් සෙනවිරත්න ජනාධිපති ලේකම්වරයා මාධ්‍ය නිකුත් කළ විශේෂ නිවේදනයක දක්වා තිබුණේ. රාත්‍රී 10ත් එළඹුණ අප දන්නවා අද උදෑසන 8 සිට මේ මොහොත දක්වා ඔබ හා සමීප වෙමින් මේ පිළිබඳ තොරතුරු වාර්තා කිරීම සඳහා අපි යොහුසුලුව කටයුතු කළා. News First ජනතාවගේ නාලිකාව සිරස TV, ශක්ති TV, TV1 ඔබ දන්නා ඔබේ දුකේදී සැපේදී කරදරයකදී ප්‍රශ්නයකදී අපි නිදි වර්ජිතව ඒ පිළිබඳ තොරතුරු සියලු අපේ වැඩසටහන් පස්සේ කළා. සියලු ටෙලිඩ්‍රාමාස් එහෙම නැත්නම් මේ ටෙලිවෘත්තාන්ත සියලුම වෙළඳ අනුග්‍රහක ආයතන සම්බන්ධ වැඩසටහන් සියල්ලක්ම පස්සේ කළා. අප News First කාර්ය මණ්ඩලය මේ අප පසුබිම් දිස්වන්නේ අපේ කාර්ය මණ්ඩලය තවමත් යොහුසුලුව කටයුතු කරන ආකාරය අපි උදෑසන 9 සිට මේ මොහොත දක්වාම අඛණ්ඩව නොකඩවා අපි සජීව විකාශයේ භාෂා ත්‍රෙන්ම ඔබ වෙත සමීප කළා. අපි සමහරක් ප්‍රවෘත්ති පුනපුනා නැවත සිහිපත් කරන් සිදු වූ ඔබේ වැදගත්කම උදෙසා සහ අලුතින්ම අප හා එක්වන ප්‍රේක්ෂක සමූහයා මේ පිළිබඳව දැනගත යුතු නිසා එකම අප සිරස FM, ශක්ති FM, YFM, Yes FM, Legend FM ඒ නාලිකා ශක්ති FM ගුවන්විදුලි නාලිකා 5ක් රූපවාහිනී නාලිකා 3ක් එක සීරුවට උදෑසන 9 සිට මේ මොහොත දක්වා අපි සජීව විකාශයත් සමග මේ මහා අපරාධය මේ මහා ඛේදවාචක පිළිබඳ තොරතුරු වාර්තා කළා. අප දැන් සූදානම් රෝහල් වල අප පටිගත කළ දර්ශන කිහිපයක් වෙත යොමු වන්නට. අතරම කළුබෝල රෝහල, ජාතික මහ රෝහල, ගම්පහ රෝහල, මේගමුව රෝහල, මඩකලපුව රෝහල ඇතුළු රෝහල් ගණනාවක පෞද්ගලික අංශයේ රෝහල් වලත් ඇතුළුව රාජ්‍ය අංශයේ රෝහල් වලත් අතිවිශාල පිරිසක් මේ වන විට ප්‍රතිකාර ලබමින් සිටිනවා. දත්තවලට අනුව 450ක් ඉක්මවන ලොකු කුඩා බාල මහලු සෑම දිනම ප්‍රතිකාර ලබමින් සිටිනවා. මියගිය පිරිස ආරක්ෂක අංශ සහ රෝහල් ආරංචි මාර්ගවලට අනුව තහවුරු ප්‍රමාණය මියගිය සංඛ්‍යාව 215යි හැටියටයි සඳහන් වූයේ. මේ තොරතුරු අපි ඔබට වාර්තා කරන්නේ විශේෂයෙන්ම අපේ වගකීම ඔබ දැනුවත් කිරීම නිසායි. රියාස් ஆம் நன்றி ரோஷான். மிகவும் பொறுப்புடன் ஊடகம் என்ற வகையிலே இன்று காலை 8 மணியிலிருந்து இதுவரையும் நாங்கள் இந்த தகவல்களை வழங்கிக் கொண்டிருக்கின்றோம். காலை வேளையிலே இடம்பெற்ற மிகவும் கவலைக்கிடமான இந்த தாக்குதல் சம்பவம் தொடர்பிலே நாங்கள் காலை வேளையிலிருந்து நியூஸ் ஃபர்ஸ்டின் ஊழியர்கள் இந்த தகவல்களை உங்களுக்கு வழங்கிக் கொண்டிருக்கின்றார்கள். எமது 3 தொலைக்காட்சிகளிலும் அதே போன்று அனைத்து வானொலி சேவைகளினூடாகவும் மக்களுக்கு தேவையான தகவல்களை ஊடக தர்மத்தின் அடிப்படையில் மிகவும் பொறுப்புடன் தகவல்களை வழங்கிக் கொண்டிருக்கின்றோம். குறிப்பாக இன்று இடம்பெற்ற இந்த தாக்குதல் சம்பவங்களிலே மொத்தமாக 215 பேர் உயிரிழந்திருக்கின்றார்கள். அதே போன்று முக்கியமாக நாங்கள் குறிப்பிட வேண்டிய விடயம் என்றால் நாட்டில் தற்பொழுது போலீஸ் ஊரடங்கு சட்டம் அமுல்படுத்தப்பட்டிருக்கின்றது. ஆகவே போலீஸ் ஊரடங்கு சட்டம் அமுலில் இருக்கின்ற நேரத்திலே கடைபிடிக்க வேண்டிய விடயங்களை மக்கள் அதன் அடிப்படையிலே செயற்பட வேண்டும் என்று போலீசார் தெரிவித்திருக்கின்றார்கள். அத்தியாவசிய தேவைகளுக்காக மாத்திரம் வீட்டிலிருந்து வெளியேற முடியும். அவ்வாறு வெளியேறுவதாக இருந்தால் அருகில் உள்ள போலீஸ் நிலையத்துக்கு சென்று அதற்கான அனுமதியை பெற்றுக்கொள்ள வேண்டும் என்றும் போலீசார் தெரிவித்திருக்கின்றார்கள். குறிப்பாக இன்று இடம்பெற்ற இந்த வெடிப்பு சம்பவங்களிலே குறிப்பாக கொழும்பு, நீர்கொழும்பு, அதே போன்று மட்டக்களப்பு 3 இடங்களிலே மொத்தமாக 8 இடங்களை இலக்கு வைத்து இந்த தாக்குதல் மேற்கொள்ளப்பட்டிருக்கின்றது. இந்த தாக்குதலிலே மொத்தமாக 215 பேர் உயிரிழந்திருக்கின்றார்கள். 450க்கும் அதிகமானவர்கள் காயமடைந்து வைத்தியசாலையிலே அனுமதிக்கப்பட்டிருக்கின்றார்கள். கொழும்பு தேசிய வைத்தியசாலையில் 66 பேரின் சடலங்கள் காணப்படுவதாக போலீஸ் ஊடக பேச்சாளர் தெரிவித்தார். அதே போன்று கொழும்பு தேசிய வைத்தியசாலையில் 260 பேர் தொடர்ந்தும் தங்கியிருந்து சிகிச்சை பெற்று வருகின்றார்கள். நீர்கொழும்பு வைத்தியசாலையில் 104 பேரின் சடலங்கள் வைக்கப்பட்டுள்ளதாக போலீசார் தெரிவித்தனர். அந்த வைத்தியசாலையில் தொடர்ந்தும் 100 பேர் தங்கியிருந்து சிகிச்சை பெறுகின்றனர். கல்போவில வைத்தியசாலையில் 2 சடலங்கள் காணப்படுவதாகவும் 6 பேர் அங்கு தங்கியிருந்து சிகிச்சை பெறுவதாகவும் போலீஸ் ஊடக பேச்சாளர் தெரிவித்திருந்தார். மட்டக்களப்பு வைத்தியசாலையில் 28 பேரின் சடலங்கள் வைக்கப்பட்டிருக்கின்றன. 51 பேர் தொடர்ந்தும் அங்கு தங்கியிருந்து சிகிச்சை பெறுகின்றார்கள். ராகம வைத்தியசாலையில் 7 சடலங்கள் வைக்கப்பட்டிருப்பதாகவும் தொடர்ந்து 32 பேர் அங்கு தங்கியிருந்து சிகிச்சை பெறுவதாகவும் போலீஸ் ஊடக பேச்சாளர் தெரிவித்திருந்தார். விடுமுறையின் பின்னர் நாளை அனைத்து பாடசாலைகளும் ஆரம்பிக்கப்படவிருந்தது. எனினும்
நாட்டிலே இடம்பெற்ற இந்த வெடிப்புச் சம்பவங்களின் பின்னர் தேசிய பாதுகாப்பை கருத்தில் கொண்டு மக்களின் பாதுகாப்பை கருத்தில் கொண்டு நாளை தனியார் மற்றும் அரசாங்க பாடசாலைகள் ஆரம்பிக்கப்பட மாட்டாது, நாளையும் நாளைய மறுதினமும் பாடசாலைகள் ஆரம்பிக்கப்பட மாட்டாது என்று கல்வி அமைச்சு தெரிவித்திருக்கின்றது. அதே போன்று பல்கலைக்கழகங்களின் செயற்பாடுகளும் நிறுத்தப்பட்டிருக்கின்றது. நாளை பல்கலைக்கழகங்கள் ஆரம்பிக்கப்பட மாட்டாது என்றும் பல்கலைக்கழக மானியங்கள் ஆணைக்குழு தெரிவித்திருக்கின்றது. அதே போன்று பல்கலைக்கழகங்களுடைய பரீட்சைகளும் ரத்து செய்யப்பட்டிருக்கின்றது. அதே போன்று பரீட்சைகள் திணைக்களம் நடாத்துகின்ற அனைத்து பரீட்சைகளும் ரத்து செய்யப்பட்டிருப்பதாக உயர்கல்வி அமைச்சு அறிவித்திருக்கின்றது. ஆகவே இந்த சூழ்நிலையிலே நாட்டின் தற்பொழுது இடம்பெற்றிருக்கின்ற இந்த நிலைமைகளை கருத்தில் கொண்டு போலீஸ் ஊரடங்கு சட்டம் அமலில் இருக்கின்றது. தொடர்ந்தும் இது தொடர்பான தகவல்களை வழங்குவதற்கு நாங்கள் தயாராக இருக்கின்றோம். பிரசாந்த், ඔබතරම රියාස් ඔබ කතා බහ කරන අතරවාරදී අපේ මතකයට නැගුණේ අපි 2009 යුද්ධය අවසන් කරන් පස්සේ මේ දක්වාම රට ඉතාම සාමකාමී සුන්දරම රටක් හැටියටයි ලෝකෙ පිළිගත්තේ. සංචාරක පාරාදීසයක් බවට පත් වුණා. ඒකම ලෝකයේ සංචාරය කිරීම සඳහා සුදුසුම රටවල් අතර අංක 1 ස්ථානය ශ්‍රී ලංකාවට හිමි වුණා. නමුත් මේ අනපේක්ෂිත මොහොතේ සිදු ත්‍රස්ත ප්‍රහාරයන් හමුවේ ශ්‍රී ලංකාව පිළිබඳව මුළු ලෝකයේම අවධානයට පාත්‍ර වී තිබෙනවා. අද ජර්මනිය, එංගලන්තය, ඇමරිකාව, රුසියාව, ඉන්දියාව, පාකිස්තානය, ජපානය, චීනය, ඉරානය ඇතුළු ප්‍රමුඛ රටවල් සියල්ලක්ම පහේ ඔවුන්ගේ කනගාටුව ශ්‍රී ලංකා රාජ්‍යයට පිරිනමා තිබෙනවා. ශ්‍රී ලංකා ජනතාවට පිරිනමා තිබෙනවා. ශ්‍රී ලංකා ජනතාව ජාති ආගම් ભેදයකින් තොරව සාමයෙන් සංහිඳියාවෙන් කටයුතු කරපු රටක්. දැන් මේ පිළිබඳව තොරතුරු වාර්තා වීමත් සමග මුළු රටම යුරෝපා සංගමයේ විශේෂ නිවේදන නිකුත් කර තිබුණා. අඟහරුවාදා පාර්ලිමේන්තුව රැස්වන බව අග්‍රාමාත්‍යවරණ වික්‍රමසිංහ මහතා දැනුම් දුන්නා. අද අවස්ථා දෙකකදී අග්‍රාමාත්‍යවරයා අමාත්‍ය මණ්ඩලය හමු වී සාකච්ඡා පවත්වා තිබෙනවා. විපක්ෂ නායකවරයා හමු වී තිබෙනවා. රජයේ පොලිස් අංශ ඒකම ආරක්ෂක අංශ ප්‍රධානීන් සෑම අංශයක්ම එක සීරුවට මේ කටයුත්ත කළමනාකරණය කිරීම සඳහාත් මේ පිළිබඳව සත්‍ය තොරතුරු වාර්තා කර ගැනීම සඳහාත් කටයුතු කරන බවට අග්‍රාමාත්‍යවරයා තොරතුරු දැනුම් දුන්නා. අපි සූදානම් ඒ සමගම දැන් යමු වන්නට අද ස්ථාන ගණනාවක සිදු පිපුරුම් ඒ ඔක්කම ඒ අදාළ අනුතුරු වලට මුහුණ පෑ ජනතාව රෝහල් කරා රැගෙන ආකාරයත් රෝහල් වල අප පටිගත කළ දර්ශන කිහිපයක්ද ඔබ වෙත සම්බන්ධ කරන්නේ. මේ ඔබ දකින්නේ එම තොරතුරු. That's why I'm telling you, okay? Understand? Wait for 1 hour, okay? Don't worry. The injured have been taken in for treatment. My wife and my son. Yeah, that's right.
පාරට දෝංගාල සද්දා කොහේ කඩාගෙන යනවා. අපි පිටිපස්සේ දුවගෙන කොහොමද ළමයි ආරක්ෂා කරගෙන ආවා. මේ විලා බලනකොට මගේ බෑනයි පුතයි බිම වැදිලා ඉන්නවා. You okay? Yeah, really, I'm in shock. I don't believe this is really real. I thought I was dreaming. What? I thought I was dreaming. Me too. Yeah, I still feel like I'm going to wake up tomorrow morning. It's going to be a dream, you know. A bad dream like that. පල්ලිය පූජා බලාගෙන ඉන්නේ පාදර්ශන කිව්වේ දෙක වහගෙන ප්‍රාර්ථනා කරන්න කියලා. අපි ප්‍රාර්ථනා කරනකොට මේව සද්දයක් ආවා. සද්දයක් ඇතුළේ ඉඳන් බලනකොට සද්දයක් එනවා දුමත් එනවා. මට අපි හොරසන් කියගෙන හිටියේ එකපාරට පුපුරේමක් ආවා ඊට පස්සේ අපි කලන්ද වායේ වෙටුණා එච්චරයි. Yes, I love Sri Lanka. We come all the time and අපි ශ්‍රී ලංකාවට ආදරෙයි. අපි හැමතිස්සෙම ශ්‍රී ලංකාවට එනවා. අපි ළමයි වෙනුවෙන් රෝහලකුත් හැදුවා රත්නපුරේ. මගේ ළමයින්වයි බිරිඳවයි අරගෙන ගියා රෝහල පෙන්වන්න. මගේ බිරිඳ අද උදෑසන සිනමන් හෝටලේදී ආහාර ගන්නකොට පිපුරුමට හසු වුණා. මගේ බිරිඳයි පුතයි දෙන්නම තුවාල ලැබුවා. බිරිඳ මිය ගියා. පුතාට තුවාලයි. my son is injured and my wife passed away. සිද්ධීන් වලින් තුවාල ලැබූ රෝගීන් කොළඹ මහා රෝහලට රැගෙන වෙත් තිබෙනවා. උන්ට අවශ්‍ය ප්‍රතිකර්ම ඉතාමත් උසස් මට්ටමින් රෝහලේ වෛද්‍යවරුන් සහ කාර්ය මණ්ඩලය විසින් ලබා දී තිබෙනවා. දැනට සියලුම රෝගීන් ඉතා හොඳින් රැක බලාගෙන අවශ්‍ය ප්‍රතිකර්ම කටයුතු ක්‍රියාත්මක වෙමින් තියෙනවා. කටුවපිටිය පල්ලියේදී වෙච්ච බෝම්බ අනතුරේ මගේ පුතා තාමත් නැහැ අක්කයි පුතා. එයාගේ ෆොටෝ එකක් මේ ඡායාරූපයක් තියෙනවා. මම රෝහල් 3කට ගියා මීගමුවට ගියා නැහැ. මනාවලෝකටත් ගියා ඊට පස්සේ ගියා රාගම හොස්පිටල් එකට තාමත් තොරතුරක් නැහැ. එයාගේ ඡායාරූපයක් තියෙනවා. අනේ කොහේ හරි ඉන්නවනම් මට පොඩ්ඩක් දැනුම් කරන්න. මෙන්න මේ පුතාගේ නම නලින් දුෂ්යන්ත පෙරේරා. අවුරුදු 25යි පිරිමි දරුවෙක්. අනේ පුළුවන් නම් ඉන්න මේ ඡායාරූපේ ඉන්නේ යා.
එකපාරටම සද්දයක් ආවා. සද්දයක් ඇවිල්ලා තේරෙම වහලේ තිබුණු උඩට ඔක්කොම කඩාන ඒ ඔක්කොන්ගේ මැගවලට වැටුණා. දන්නේ මොකද්ද උනේ කියලා. අයියෝ. අයියෝ. අගේ දරුදේ අවුලයි දෙන්නම. පල්ලි ගියා උදේ ගිහලා ඔක්කොම ඉවරලා අවසාන තුත පාද දේශනා කරන් තමයි දෝංගල පිපුණා. පාස්කු පූජා ඉවර වුණා උදේ ඉඳලා පූජා ඉවර වුණා. මමයි වයිෆයි ළමයි හිටියේ මේ මගේ දූ ගීතික කණ්ඩායම ඉන්නවා. ඒ නිසා පල්තරේ කිට්ටුම අපි හිටියේ. පූජා ඉවරලා ස්තුති කතාවක් කෙරුවා. ඒ ස්තුති කතාව යනකොට මහපල්ලිය මැදින් පුරුවා. එච්චර තමයි දැන් වයිෆ් පොඩි කැලලක් දුන්න අරන් ආවා. වයිෆ්ගේ නංගි වයිෆ්ගේ චූටියක් කනති වුණා. එක නංගි කෙනෙක්ගේ මහත්තයා නැති වුණා. අක්කගේ දුව නැති වුණා. තුන් දෙනෙක්. ஒருவர் வந்தது எங்களுக்கு தெரியும். ஒருவர் வந்தது எங்களுடைய சபைக்கு. අපේ සභාවට අයත් නොවන කෙනෙක් අපේ සභාවට අද උදේ ඇවිත් හිටියා. හැමදාම එන කෙනෙක් නෙමෙයි. එයාගේ හැසිරීම සැකසහිත නිසා අපි ගිහිල්ලා කතා කළා. ආවේ ඇයි කියලා ඇහුවම පල්ලියට ආවා කිව්වා. එහෙනම් ඇතුළට එන්න කියලා කිව්වා. මට දුරකථන ඇමතුම් මෙනවා ආවම මම යනවා කියලා කිව්වා. ගමන් මල්ලක් කරේ තිබුණා. ඒ වගේම පොඩි බෑග් එකකුත් අතේ තිබුණා. ඇතුළට එන්න කැමති උනේම නැහැ. මම ගිහින් පූජාව පටන් ගත්තා. ඉරිදා ඉස්කෝලේ ඉවර වෙලා පොඩි ළමයි එළියේ සෙල්ලම් කරමින් හිටියා. අපේ අනික් සොහරුනුත් මෙයා ගැන සැක හිතුවා. ඒගොල්ලෝ මෙයාව මිදුලට එක්කන් ගියා. එතන මත ගැටුමක් ඇති වුණාද මම දන්නේ නැහැ. ඇතුළට දොරටුව අතර පොත්හල ළඟදී මේ පිපිරීම වෙලා තියෙනවා. හැමෝම ඇතුළට ආවට පස්සේ ඇතුළට එන්න එයා බලාපොරොත්තු වෙන්නේ නැති. එයා මගෙන් පටන් ගන්න වෙලාව ඇහුවා. වයස අවුරුදු 35ක් විතර වෙන කෙනෙක්. එයාගේ මුහුණේ සතුටක් තිබුණා. එයාගේ මුහුණේ කිසි තරහක් තිබුණේ නැහැ. ඒත් අපිට එයා ගැන සැකයක් තිබුණා. මම උමර් ඕට්ට මාවිඩි වල ඉඳන් ආවා කියලා කිව්වා. ඒක ඇත්තද බොරුද කියලා දන්නේ නැහැ. අපේ සභාවට හැම ආගමකම රැස්සිය වෙනවා.
හිතාම හැඟුම්බර අවස්ථාවක් අපි හැමගේම නැතකට කඳුළු වුණ අවස්ථාවක් කිසිවක් නොදන්නා අහිංසක මිනිස්සු තමන්ගේ විශ්වාසය අනුව දෙවියන් යදින්න ගිය දේව මැදුරවලදී අනපේක්ෂිත ඛේදවාචකකට මුහුණ දුන්නා. මේ සිදුවීම් එකිනෙක අති විශාල ප්‍රමාණයක් අපි පටිගත කර තිබෙනවා. බොහෝ සංවේදී දර්ශන අපි ඉවත් කරා. අපි ඉතා පරිස්සම් වුණා ඔබට මේ දර්ශන පෙන්වීමේදී ඒ ඉතා සංවේදී මිනිසුන් ජීවිතක්ෂරපත් වූ ආකාරය සවුන් තුවාල ලැබුව ආකාරය පිළිබඳව නොපෙන්වන්නට. නමුත් අපට අවමය ඔබට සංවේදීතාවයන් පවත්වා ගනිමින් ඒ අවශ්‍ය රූප රාමු ඉදිරිපත් කිරීමට අපි වග බලාගත්තා. වගකියුතු මාධ්‍ය ආයතනයක් හැටියට අපි සූදානම් මේ සිදුවීමට ලක් වූ පුද්ගලයන් අතුරින් සිද්ධිය සියසින් දුටු පුද්ගලයෙක් මාධ්‍යයට දැක්වූ අදහස් වෙත යොමු වන්නට. මේ ශාන්ත සෙබස්තියන් දේවස්ථානය මීගමුව කටුවාපිටිය. ඒ මිනිස්සේ පූජා කරලා පල්ලෙට ඇතුළු වුණා. ඇතුළු වෙච්ච ගමන් ඒකමාර බොම්බ මේ කුබුරලා සද්දයම එක්ක. වා කොහෙද හිටියද කොට? මම හිතුවේ පල්ලෙ ඉස්සරහා මහදුරක. වා දැක්කා ඇතුළු වෙනවා. ඇතුළු වෙන සිද්ධිය දැක්කත්. මොනවා වගේ කියන්නේ සම්බන්ධ? ඒ විදිහට එකපාර කියන්න තරම් මතකයක් කොරුවට දැනෙන්නේ නැහැ. ඇතුළු වුණා. ඇතුළු වෙච්ච ගමන් පල්ලෙ මැදට හරියට ආවා. එකපාර බුද්ධ ගියා. අතේ මොනවද තිබ්බද? ඒ විදිහට කියන්නේ දැන් බරක් කුස්සන් යනවා වගේ තමයි ආවේ. හරි. හරි සාමාන්‍ය වෙලාව කීයද වගේද? 8:00 විතර වගේ. ඒ වෙලාව පල්ලියට කී දෙනෙක් විතර ඉන්නවා. පල්ලිය පිරෙන්න තැන වේද? පල්ලි පූජා කරලා නෑ. පූජා කරලා පල්ලිය පිරෙන්න තැන. හොඳයි මේ අතර ඔබ දන්නවා මේ වන විටත් මේ සිද්ධියේ බරපතලකම තුවාල ලැබූ සංඛ්‍යාව ජීවිතක්ෂයට පත් වූ සංඛ්‍යාව සහ ඒ අනතුරු සිදු ස්ථාන පිළිබඳව මේ රටේ සෑම කෙනෙක්ම මේ වන විට දැනුවත් වී ඇතැයි කියා අප විශ්වාස කරනවා. කොහොම නමුත් මේ වන විට ජාත්‍යන්තර මාධ්‍ය ශ්‍රී ලංකාව දෙස ඉතාම ඕනෑකමින් බලා සිටිනවා. ජාත්‍යන්තර රටවල්හි සිටින රටවල් රාජ්‍ය නායකින් ප්‍රධානීන් ජනාධිපතිවරුන් අග්‍රාමාත්‍යවරුන් එක්සත් ජාතීන්ගේ සංවිධානය යුරෝපා කවුන්සිලය ඇතුළු සියලුම ලෝක සංවිධානද ශ්‍රී ලංකාවේ මේ ඛේදවාචකය දැඩි ලෙස හෙලා දකිනවා. අපට ලැබෙන ජාත්‍යන්තර තොරතුරු වලට අනුව ප්‍රංශයේ සුප්‍රසිද්ධ අයිෆල් කුළුණේ සියලු විදුලි ලාම්පු ශ්‍රී ලංකාවට සංවේගය පළ කිරීමක් වශයෙන් නිවා දැමීමට ප්‍රංශ බලධාරීන් තීරණය කර තිබෙනවා. ප්‍රංශයේ පැරිස් නගරයේ උඩුගුවනට දිස්වන අයිෆල් කුළුණේ සියලු විදුලි ලාම්පු නිවා දමා ශ්‍රී ලංකාවට කනගාටු පළ කරන්නට ප්‍රංශ රජය තීරණය කර තිබෙන බවත් මේ මොහොතේ අපට වාර්තා වනවා. රියස් ගෝකුල් අපි සම්බන්ධ වෙනවා සිරස TV, ශක්ති TV, සා TV 1 නාලිකාව ඔස්සේ අප මේ ඔබ සම්බන්ධව සිටින්නේ. ஆம் ரோஷான், நாங்கள் இன்று காலையிலிருந்து நாட்டிலே இடம்பெற்ற இந்த மிகவும் துயரகரமான இந்த சம்பவங்கள் தொடர்பிலான தகவல்களை வழங்கிக் கொண்டிருக்கின்றோம். நாட்டின் 8 இடங்களிலே இடம்பெற்ற 8 வெடிப்புச் சம்பவங்களில் உயிரிழந்தவர்களின் எண்ணிக்கை 215ஆக அதிகரித்திருக்கின்றது. குறிப்பாக அப்பாவி மக்கள் இந்த தாக்குதல் சம்பவங்களால் பாதிக்கப்பட்டு இன்று மிகவும் ஒரு சோகமான நிலைக்கு இலங்கை மாறியிருக்கின்றது. குறிப்பாக யுத்தம் நிறைவடைந்ததன் பின்னர் இலங்கையிலே இடம்பெற்ற மிக மோசமான சம்பவமாக இந்த சம்பவங்கள் பதிவாகின்றது. குறிப்பாக இலங்கையிலே சுற்றுலா மேற்கொள்வதற்கு உலகிலே இருக்கின்ற நாடுகளில் முன்னிலையில் இருந்த நாடாக இலங்கை காணப்பட்டது. என்றாலும் இன்று இடம்பெற்ற இந்த வெடிப்புச் சம்பவங்களினால் குறிப்பாக 27 வெளிநாட்டவர்களினுடைய சடலங்கள் மீட்கப்பட்டிருப்பதாக போலீசார் உத்தியோகபூர்வமாக அறிவித்திருந்தார்கள். அதே போன்று நாட்டில் 8 இடங்களில் இடம்பெற்ற இந்த தாக்குதல் சம்பவங்களில் 13 பேர் தாக்குதல் சம்பவங்கள் தொடர்பில் 13 பேர் கைது செய்யப்பட்டிருக்கின்றார்கள்.
தெரிவித்திருந்தார்கள். கொழும்பு குற்றத்தடுப்பு பிரிவினால் மேற்கொள்ளப்பட்ட சுற்றிவளைப்பின் பொழுது இவர்கள் கைது செய்யப்பட்டுள்ளதாக போலீஸ் ஊடக பேச்சாளர் போலீஸ் அத்தியட்சகர் ருவான் குணசேகர தெரிவித்திருந்தார். அவர்களின் 10 பேர் மேலதிக விசாரணைகளுக்காக குற்ற புலனாய்வு பிரிவிடம் ஒப்படைக்கப்பட்டுள்ளனர். இதேவேளை சந்தேக நபர்கள் பயணித்ததாக சந்தேகிக்கப்படுகின்ற கார் ஒன்று தெமடகொட பகுதியில் கைப்பற்றப்பட்டுள்ளது. மேலும் வெள்ளவத்தை ராமகிருஷ்ண மிஷன் வீதி பகுதியிலும் சந்தேக நபர்கள் பயணித்த வேன் ஒன்று கைப்பற்றப்பட்டுள்ளது. இதேவேளை இந்த சம்பவத்துடன் தொடர்புடைய மேலும் பல சந்தேக நபர்கள் தற்காலிகமாக தங்கியிருந்ததாக கூறப்படும் பாணந்துறை வடக்கு சரிக்கமுள்ள பகுதியில் உள்ள வீடு ஒன்று கண்டுபிடிக்கப்பட்டுள்ளதாக போலீசார் தெரிவித்தனர். நாட்டிலே இன்று இடம்பெற்ற 8 இடங்களில் இடம்பெற்ற வெடிப்புச் சம்பவங்களில் உயிரிழந்தவர்களின் எண்ணிக்கை 215 அதிகரித்திருக்கின்றது. 450க்கும் அதிகமானவர்கள் இந்த சம்பவங்களினால் காயமடைந்திருக்கின்றார்கள். குறிப்பாக கொழும்பு தேசிய வைத்தியசாலையில் 66 பேரின் சடலங்கள் வைக்கப்பட்டிருக்கின்றன. நீர்கொழும்பு வைத்தியசாலையில் 104 சடலங்கள், கலுபோவில வைத்தியசாலையில் 2 சடலங்கள், மட்டக்களப்பு வைத்தியசாலையில் 28 சடலங்கள், அதேபோன்று ராகம வைத்தியசாலையில் 7 சடலங்கள் வைக்கப்பட்டுள்ளதாக போலீஸ் ஊடக பேச்சாளர் போலீஸ் அத்தியட்சகர் ருவான் குணசேகர தெரிவித்திருந்தார். அதே போன்று நாளை ஆரம்பிக்கப்படவிருந்த பாடசாலைகள் நாளை ஆரம்பிக்கப்படவிருந்தது. எனினும் நாட்டின் தற்போதைய நிலைமையை கருத்தில் கொண்டு நாளையும் நாளை மறுதினமும் பாடசாலைகள் நடைபெறாது, கல்வி செயற்பாடுகள் இடம்பெறாது என்று கல்வி அமைச்சு உத்தியோகபூர்வமாக அறிவித்திருக்கின்றது. அதே போன்று பல்கலைக்கழகங்களின் செயற்பாடுகளும் நிறுத்தப்பட்டிருக்கின்றன. பல்கலைக்கழகங்களுடைய கல்வி செயற்பாடுகள் அதே போன்று பரீட்சைகள் இடம்பெறாது என்று அறிவிக்கப்பட்டிருக்கின்றது. அதே போன்று பரீட்சைகள் திணைக்களத்தினால் நடத்தப்படுகின்ற அனைத்து பரீட்சைகளும் மறு அறிவித்தல் வரை ரத்து செய்யப்பட்டிருக்கின்றது. அதே போன்று நாளை காலை 6 மணிக்கு தளர்த்தப்பட இருந்த ஊரடங்கு சட்டம் மறு அறிவித்தல் வரை நீடிக்கப்பட்டுள்ளதாக போலீசார் தெரிவிக்கின்றனர். நாளை காலை 6 மணிக்கு தளர்த்தப்படவிருந்த போலீஸ் ஊரடங்கு சட்டம் மறு அறிவித்தல் வரை நீடிக்கப்பட்டிருக்கின்றது. இந்த பின்புலத்தில் தான் நாட்டின் தற்பொழுதைய பாதுகாப்பு நிலைமைகள் இடம்பெற்றிருக்கின்றது. குறிப்பாக நாட்டின் பாதுகாப்பை கருத்தில் கொண்டு பலத்த பாதுகாப்பு கொழும்பு மற்றும் முக்கியமான நகரங்களிலே பாதுகாப்பு பலப்படுத்தப்பட்டிருக்கின்றது. அதே போன்று மக்கள் ஒன்று கூடுகின்ற இடங்கள், குறிப்பாக வைத்தியசாலைகள், தேவாலயங்கள், மத வழிபாட்டு தலங்கள் என்பவற்றுக்கான பாதுகாப்பு பலப்படுத்தப்பட்டிருப்பதாகவும் போலீஸ் ஊடக பேச்சாளர் தெரிவித்திருந்தார். பிரதமர் ரணில் விக்ரமசிங்கே அலரி மாளிகையிலே ஊடக சந்திப்பொன்றை இன்று இரவு நடாத்திருந்தார். அந்த ஊடக சந்திப்பிலே பிரதமர் ரணில் விக்ரமசிங்கே எதிர்வரும் செவ்வாய்க்கிழமை பாராளுமன்றம் கூடி இந்த விடயம் தொடர்பிலே நாட்டின் தேசிய பாதுகாப்பு தொடர்பில் கலந்துரையாட உள்ளதாக பிரதமர் ரணில் விக்ரமசிங்கே குறிப்பிட்டிருந்தார். அதே போன்று எதிர்க்கட்சி தலைவர் மஹிந்த ராஜபக்ச, அதே போன்று முன்னாள் எதிர்க்கட்சி தலைவர் தற்போது தமிழ் தேசிய கூட்டமைப்பின் தலைவர் சம்பந்தன் ஆகியோரோடும் கலந்துரையாடியதாக பிரதமர் ரணில் விக்ரமசிங்கே குறிப்பிட்டிருந்தார். தேசிய பாதுகாப்பை கருத்தில் கொண்டு எடுக்க வேண்டிய அனைத்து நடவடிக்கைகளையும் எடுப்பதற்கு அரசாங்கம் தயாராக இருப்பதாக பிரதமர் ரணில் விக்ரமசிங்கே குறிப்பிட்டிருந்தார். ஜனாதிபதி மைத்ரிபால சிறிசேன வெளிநாட்டு விஜயத்தில் ஈடுபட்டிருக்கின்றார். ஜனாதிபதி இன்று காலை வேளையில் இந்த சம்பவம் இடம்பெற்றவுடன் நாட்டு மக்களுக்காக விசேட உரையொன்றை நிகழ்த்தியிருந்தார். நாட்டிலே சமாதானத்தை ஏற்படுத்துவதற்காக, அமைதியை ஏற்படுத்துவதற்காக அனைவரும் ஒன்றிணைந்து செயற்பட வேண்டும் என்று ஜனாதிபதி மைத்ரிபால சிறிசேன நாட்டு மக்களிடம் கேட்டுக்கொண்டிருந்தார். பிரசாந்த், ව්‍යාස අතරම අපට ලැබෙන තොරතුරු අනුව මේ වන විට අපට තවත් විදේශීය ප්‍රවෘත්ති කිහිපයක් ලැබෙනවා ශ්‍රී ලංකාවේ මේ ත්‍රස්ත ප්‍රහාරය සම්බන්ධයෙන් ඔවුන් දක්වන ප්‍රතිචාරවලට අනුව රියල් මැඩ්‍රිඩ් සුප්‍රසිද්ධ රියල් මැඩ්‍රිඩ් පාපන්දු කණ්ඩායම අද ඔවුන් සහභාගී වන තරගයේ ආරම්භයට පෙර ශ්‍රී ලංකාවට එල්ල වූ මේ ප්‍රහාරයට ශෝකය පළ කිරීමක් වස් විනාඩියක නිශ්ශබ්දතාවයක් පවත්වා ගනිමින් ශ්‍රී ලංකාවේ සියලුම ජනතාවට කනගාටුව පළ කරලා තිබෙනවා. ඒකම අද මධ්‍යම රාත්‍රියේ 12ට ශ්‍රී ලංකා වේලාවෙන් නොවේ ප්‍රංශීය වේලාවෙන් මධ්‍යම රාත්‍රියේ 12ට පැරිසියේ අයිෆල් කුළුණේ සියලුම විදුලි ආලෝකයේ විසන්දු කොට මේ සිදුවීම හෙලා දකිමින් ශ්‍රී ලාංකිකයන්ට කනගාටුව පළ කිරීමට ප්‍රංශ රජය තීරණය කර තිබෙන බවත් විදේශ මාධ්‍ය වාර්තාවල දැක්වෙනවා. අපි සූදානම් දැන් මේ සම්බන්ධයෙන් විවිධ දේශපාලන අංශවල පුද්ගලයන් මත පළ කරනවා. වසන පළාත් ආණ්ඩුකාර අසත් සාලිම් මහතා මේ සිදුවීම් සම්බන්ධයෙන් දැක්වූ අදහස් වෙතයි අප දැන් යොමු වන්නේ. අද අපි සියලු දෙනාම කම්පාවටපත් වෙලා ඉන්නවා. ඒත් වශයෙන්ම අපි මරකලපුවට වහම පළවෙනිම පැමිණීම මෙතන ජනතාව බලන්න ක්‍රිස්තියානි ජනතාව ආගමික වතාවක් සීකරගෙන ඉන්න මොහොතේ මේ වගේ දෙයක්, මේ වගේ ඛේද වාචයක් ගැන අපි කනගාටුව ප්‍රකාශ කරනවා.
මුළු රටක් ඇටියට අපි සියලුම ජාතීන් නැගී සිටිනුනේ ත්‍රස්තවාදයට විරුද්ධව කවුරු කෙරුවොත් හරි මේක ත්‍රස්තවාදයේ නැති කරලා අවුරුදු 30ක් වෙනකොට දැන් ආපහු මේ ත්‍රස්තවාදයක් ඔළුව උස්සලා තියෙනවා. ඒ නිසා මේක වහම මඩ පැවැත්විය යුතුයි. ඒ නිසා රජයක් ඇටියට රජයේ ගන්න පුළුවන් සියලුම ක්‍රියාදාම කරනවා. අධිකාරී ජනාධිපතිතුමා දැන් උදේ කතා කරලා කිව්වා ඒ සියලු දේ කරන්න පුළුවන් උපරිම අපිට කරන්න කියලා. අපේ පැත්තෙන් ඔක්කොම මේ වෙනකොටත් වෛද්‍යවරු ඔක්කොම බස්සලා තියෙනවා. මේ බස්නාහිර පළාතේ වෛද්‍යවරුත් බස්සලා තියෙනවා. වහම කටයුතු කරන්න කියලා. ඒකෙන් අපි තීන්දුව දීලා රටක් ඇටියට අපි සියලු දෙනා එක්ව වෙලා වැඩ කරමු. එක ඉල්ලීමයි කරන්නේ. ඇමතුමා ඉල්ලීමක් කරුවා වගේම රටක් ජාතියක් ඇටියට අපි සියලුම ජාතීන් එකට නැගී සිටිනුනේ. අපි මෙතනදී ප්‍රශ්නයක් ඇති කරන්නේ නැතුව சாமகாமியව ජීවත් වෙනුනේ. மக கிறிஸ்டியான மக்கள்கிட்ட நாங்கள் சொல்கிறோம் இந்த மாதிரி நேரத்தில் ஏழுமானமாய் நாங்கள் நிம்மதியாக இருக்க வேண்டிய ஒரு காலகட்டம். நாங்கள் எல்லா இன மக்களும் ஒன்றுபட்டு இந்த டெரரிசம் இல்லாமக்கிறதுக்கு நாங்கள் எடுத்த முயற்சி 30 வருடத்துக்கு பிறகு அந்த முடிக்கப்பட்டுச்சு. திரும்ப தலை தூக்குறேன்னா அதை உடனடியாக முடிச்சாகணும். அது எந்த இன மக்களாக இருந்தாலும் கவலை. எங்களுக்கு இந்த மாதிரி ஒரு அநியாயத்தை இந்த மாதிரி பள்ளிவாசல் கோவில் சேர்ச்சோல டார்கெட் பண்ணி கொண்டு போகிறேன்னு சொன்னால் அது திரஸ்தவாதி அதுதான் எந்த இனத்தை கொண்டாலும் கவலை உடனடியாக முடிச்சே ஆகணும் என்றே தான் சொல்கிறோம். මාධ්‍ය අමතා කතා කරේ බස්න පළාත් සභා ආණ්ඩුකාර සත්සාලි මහතා මඩකලපුවේ ජනතාවගේ සුවදුක් විමසා බැලීමෙන් පසු විශේෂයෙන්ම මේ සිදුවීම සිදු මොහොතේ පටන් මේ මොහොත දක්වාත් සෑම මොහොතකම යොහුසුල්ව ක්‍රියාත්මක වන රජයේ රෝහල්වල වෛද්‍ය කාර්ය මණ්ඩල රෝහල් හෙද සේවාවන් සුළු සේවකීන් සියලුම කාර්ය මණ්ඩල සෞඛ්‍ය සේවාවන්හි නිරත සියලුම සෞඛ්‍ය සේවාවන්හි ඒ කාර්ය මණ්ඩලයට මා හිතන්නේ මේ රටේ ජනතාවගේ කෘතවේදීත්වයේ හිමි වෙනවා ස්තුතිය පළ කළ යුතුයි. ඒ වගේම ආරක්ෂක අංශ ත්‍රිවිධ හමුදාව පොලිසිය රාජ්‍ය ආයතන මේ සෑම සියලු දෙනා මේ රටේ පුරවැසියන් එක්වන්ව මේ විපතටපත් ජනතාවකට සේවය සැලසීමටත් ඔවුන්ගේ දුක බෙදා හදා ගැනීමටත් දැක්වූ දායකත්වයෙන් මා හිතන්නේ තාම ප්‍රශංසනීයයි. අප පවා ඊටම වගකීමෙන් මේ තොරතුරු අපට වාර්තා කළේ මේ තාම සංවේදී අවස්ථාවක් නිසා. තවත් විදේශීය ප්‍රවෘත්තියක් අපට වාර්තා වෙනවා මේ වන විට. ඒ තමයි පාකිස්තානයේ සියලුම දේවස්ථානවල අද පැවති දේව මෙහෙයන්ෙහිදී මේ සිදු කනගාටුදායක අවස්ථාව සිහිපත් කරමින් දේව මෙහෙයන් පවත්වා විපතටපත් ජනතාවට සත ශාන්තිය ප්‍රාර්ථනා කර බවත් අපට තොරතුරු වාර්තා වෙනවා. අපි ඒ දර්ශන වෙත යොමු වෙනවා. රාත්‍රී 10:30ට අප සිරස ටීවී ගෙන මේ විශේෂ සජීවී විකාශය නිමාවටපත් කරත් ඔබට ශක්ති ටීවී හා සම්බන්ධ වෙමින් තවදුරටත් මේ පිළිබඳව තොරතුරු ලබා ගැනීමට පුළුවන්. ශක්ති ටීවී ප්‍රධාන ප්‍රවෘත්ති ප්‍රකාශය සමග රියාසා ගෝකුල් ඔබ හා සම්බන්ධ වීමට බලාපොරොත්තු තිබෙනවා. අප ඔබෙන් සමුගන්නවා. නැවත විශේෂ තොරතුරක් ලද සැනින් ඔබ හමුවීමේ බලාපොරොත්තුවෙන් උදේවරුවේ සිට මේ මොහොත දක්වා අප කෙරෙහි විශ්වාසයෙන් අප ආරම්භ සිටි සිළුම රූපවාහිනී ගුවන්විදුලි ප්‍රේක්ෂක සමූහයට ස්තුතියි. අප නිරන්තරයෙන් ඔබ වෙනුවෙන් තොරතුරු වාර්තා කිරීමට සූදානම් සිටින බව දැනුම් දීමට කැමැතියි. අපි සමුගන්නවා. බොහොම ස්තුතියි අප හා රැඳී සිටියාට. Commission ने राजक ने बुलाने ताकि ये लोग काम में बढ़े और काम तरक्की करे। तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्जी जिस तरह आप अपने कर्जदारों को मुआफ करते हैं, तो मैं कर्ज